Дьаһайар сүрүннүүр иэстээх, үс кут мыстыбат ситимин тутуһар удьуор хааны эргитэр уол оҕо окко оройунан буола түстэ, күөххэ күөлэһийдэ. Киҥкиниир киэҥ халлааҥҥа куйаар нөҥүө айыылары кытары алтыста, улуулары кытта тутуста. Хаҥыл хаанын хамсатан, ис көҥүлүн күөмчүлэппэккэ өркөн Үтүө күннэн буолтун күндү Саха сирин көрөөччүлэрэ, Саха сирин олохтоохторо бүгүн оттон сылы быһа күүппүт, сылы быһа дьэ оҥостон олорон көрүөх буолбут күрэхтэһиибит тигинээн тиийэн кэллэ. Ол курдук оттон эһитини Туймаада хочотуттан, Үс Хатыҥ сириттэн урудуубут, айхаллыыбыт. Бүгүн дьэ Дыгын оонньуулара хаамай оттон сайын күүтэн кэлбит күрэхтэһиибит саҕаланар. Онтон күндү көрөөччүлэр, күндү Саха сирин олохтоохторо барыгытын Самаан сайын кэлбитинэн, ыһыахпыт саҕаламмытынан уонна күөх окко үктэммиппитинэн барытын ититик-синник ис сүрэхпиттэн уонна саҥа көрдөрөр уонна компания үлэһиттэрин ааттарыттан, барыларын ааттарыттан ититик-синник эҕэрдэлиибит. Иһин түбүгүн бииргэ буолуохтара спортивнай комитета Дьулустан Захаров уонна Александр Посельскай. Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Дьэ, доҕоттор, тиийэн кэллэ. Ыһылаах-хаһылаах, күүтүүлээх түгэммит 12 бастыҥ боотур, бөҕөс, быһый уолаттарбыт дьэ биһиннибитигэр бүгүн сарсын күөн көрсүөхтэрэ. Үс улахан барыллааһыны ааһаннар, оттон нууччалыы эттэххэ отбор ааһаннар дьэ 12 бастыҥ боотурдарбыт баарсыахтара сэттэ саха көрүҥэр төрүт көрүннэрбитигэр бары бэккэ бэлэҕи туттан Дыгыны билбэт диэн оттон Билбэт саха оҕо буолуо. Билбэт саха соҕо буолуо диэн биһи бу эрэллээхпит. Олох ыалынан даҕаны табаарыстар, доҕоттор, атастар, дьүөгэлиилэр бары ырытыһаллар. Ким кыайарый быйыл Дыгыны диэн олох үрдэ элбэх күн бүгүҥҥэ дыл диэри мөкүөрдэр бара турбуттара, билин да бара тураллар. Онно оттон бу кыһыны быһа оттон биһиги бары долгуйа күүттүбүт, биһиги бары кэтэстибит ол курдук оттон Уус Алдан Бороҕонугар Николай Николаевич Тарскай хабыс саҥа мэндиэмэннээх спортивнай дыбарыаска олус үчүгэй улахан күрэхтэһии буолан ааспыта. Дыгын оонньуун отбора иккис отбор Чурапчыга Чурапчы улууһун киинигэр Чурапчы нэһилиэгэр онно ыытыллыбыта уонна үһүс отбор Дьокуускай куоракка ыытыллан бүгүн дьэ биһи манна 12 күүстээх спортсменнары дэгиттэр уолтарбытын көрүөхпүт. Оттон Хата эрэ быйылгы Дыгын Александр Механавар фаворит хоох курдук, бары тэҥ курдуктар. Онтон урут Дыгын оонньууларыгар үстүү-төртүү эбэтэр иккилии чемпион баар планна. Быйыл уруккутун биир эрэ чемпион. Алексей Уваровский эллэр бастыгы жуут буолба. Оннук, оннук дьэ. Онон дьэ көрүөхпүт. Чуолаан бу уол хайаан даҕаны кыайыы диэн ким даҕаны хатаан этэр кыаҕа суох. Бытта. Маннык буолбатах араатта курдук мин көрдөхпүнэ эмиэ. Бары тэбис тэҥнэр. Холобурутан Кубок чемпиона Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт күрэхтэһиини этэр үһү буллахха, онно эрэллээхтик Дьулустан Ноговицын кыайбыта, онтон онно өссө үс уол путевка ылбыттара, онтон республика чемпионата буолбута Чурапчыга, онно Борис Жирков Амматтан эрэллээхтик эмиэ кыайбыта. Онно. Ол кэнниттэн үһүс түһүмэххэ Дьокуускайга ыытыллыбыта, доҕоттор. Оннугун оттон быйылгы Дыгын этэр пулахынна көрүҥ-көрүҥ хим биир уруккутун курдук фавориттар баалларыта, оттон билигин көрдөххө олох көрүҥ-көрүҥ Үстүү-төртүү тэҥ фаворит ба. Бытта холобура үс төгүл үскэ Яков Дмитриев баалгынан манде иккис миэстэһин кытаанах хапсыһыылар буолаар тураллар. Кэбээйи уолтара бааллар. Тутум эргииргэ эмиэ дьэ ким кыайара биллибэт. Мас тардыһыга оттон Дьулустан Ноговицын бар эрээри. Кини манна гиргиргэ Тимофей Большкову тикисиэҕэ. Хаамай фавориттар иккен бастакы эргииргэ күөн күөн көрсүөхтэрэ доҕоттор. Онон көрүөхпүт. Биһиги манна маныахпыт оннуттан биһиги бииргэ буолун. Билигин олох миэхэ санаабар Дьэ, эмиэ оттон элбэх киһи уксан олорор буолуохтаах, элбэх киһи долгуйа күүтэн олорор буолуохтаах. Онон дьэ, мин санаабар олус интэриэһинэй, ыһыылаах-хаһыылаах уонна дьэ, устар сылы быһа киһи кэпсээн оҥостор Дыгын оонньуута буолаары турар. Оннук буолар хаалары буоллар диэн биһи баҕа санаалаахпыт. Дьэ билин доҕоттор Дыгын оонньууларын дьэ били кыттылаахтара уонна оттон үөрүүлээх аһыллыы буолуоҕа. Көрүн эрэ бу хааңҥытаҕар даҕаны маннык элбэх иэним бу үс хатын түһүлгэтин көрө иликпин бу. Оннук. Александр оттон быйылгы Дыгын биир тугунан эттэххэ иккис урут наар иккис күнүгэр буолар трибунатыгар бу быйыл эмиэ бастакы күнү онно ыытыллыаҕа. Эни гынан оттон хаһан даҕаны Дыгын оонньуутугар маннык элбэх киһи тоҕуоруһа мустубатах этэ. Мин санаабар онно бу билин көрөрбүт курдук олус элбэх киһи дьэ көрө кэллэ. Онон мин санаабар олох үчүгэй киһилэр буолуохтара. Онон. Биһиэхэ бу үс хатыҥҥа буолбакка, бүтүн Саха сирэ барыта телевизор иннигэр олорбуохтаах. Инникитин Дыгын оонньуулара киэһэ алтан аартан сэттэттэн буолар эпилактара быйыл үс аҥаартан саҕаланар. Онон быппах куттаннар, телевизорынан көрө олорооччулар чай куттаннар. Үтэлээх этиси. Үтэлээх этиси. Ыһыахты-ыһыахты бу Саха Дорогнайдара компания каналын нөҥүө Механ авар тобу үс хатыҥҥа дьыл курдук саныныахтаахтар көрөөччүлэрбит. Оннук. Дьэ бу хүддэ өссө хартына үөһэттэн устааһыны инниитэ көрөҕүт. Үс хатыҥ түһүлгэтэ олох. Киэркэн турар. Hatta киһи барыта билигин Александр хайы олорор булла Сэрэн көрө олорор булла дебутта. Ким фавориты, ким кыайын сөбүй. Төбүһэ Александрдыр маннык элбэхтик ыппыт оннуттан эн фаворитын ким Александр? Мен атын бу уолаттары доҕоттору кытта эмиэ маннык дьээбэҕэ диэн уксабыт. Бытта ол оннук киһи сэмэлээбэт бытта. Дьон барыта хайыр. Онно дьоттон мин Дьулустаан Ноговицыны ылбытым бэйэм. Тоҕо диэтэн киниэхэ Ыалдьа барылары ыалдьабын бытта. Ол гына барта быйыл хадара Дьулустаана Ричард боттум тоҕо диэн Бороҕоҥҥо олох чаҕылхайдык кыттыбыта. Кини сүүрүтэр бастаабыта тутумугар алтон битэ киирбитэ Дьулус. Дьулустан да Ноговицын тутумугар билигин бу 34 кэлэн баран дьэ рекорд оҥорор бээтигэр. Онно хадара киниэхэ эрэнэбин. Онтон иннинэ Дьулустаан Отон Александр дьэ Дьулустаан Ноговицын диэн эппиккэр мен эмэ бэйэм ааппыттан эбиэхпин баҕарабын. Дьулустаан хаҥа дохсонно киһи бу 12 уол иккирдыгар аҕайаҕа буолар. Вот кини оттон хас төгүлүн, онус төгүлүн бойу кыттыахтаах. Он Дьулустаан Ноговицын кини аан дойду үс төгүллээх мас тардыһыыга кыайыылааҕа буолар. Таас Боотур диэн оттон биһиги кинини таптаан ааттыыбыт. Кини уоллар оттон бүгүн аҥардастыы бүгүн үчүгэйдик киирсэр түгэнигэр хассын бэйэтин көрүнэрэ буолуохтара. Ото онно мин манна бэлэтээн диэхпин баҕарабын. Мин бэйэм хайдах Яков Дмитриевы хайыы көрөбүн. Кини киһиэхэ иэханабын. Тоҕо этэргэ Яков Дмитриев быһыытын таһаатын көрөммүн. Кини хайдах курдук түргэнник эбилэн иһэрин барытын учуоттааммын. Хайдах кинини Мин киһиэхэ яһаныбын. Кини Яковтан күүс-уох эрэ өтүнэн буолбакка, уопсайынан маннык өй-санаа өттүнэн эмиэ сайдыбыт курдук көрөбүт. Оннуга. Тутта-хапта сылдьара, уопсай маннык турукка киирэрэ, хайдах эрэ, хайдах эрэ олох чугаһаабыт, чугаһаабыт дыгыны ылын сөбө. Бары даҕаны үчүгэйдэр Николай Амоевы олох элбэх киһи эмиэ сэҥээрэр, ыалдьааччыта элбэх. Кини Николай Обоев эмиэ кэдэйэр көрүнэр манна уоҕа. Бутта. Атаҕар үчүй, маска үчүй, хапсаайга үчүй, тааска үчүй, тутумҥа да куһаана оһох. Ойоро даҕаны Николай Обоев ханна ойорун бары бэккэ билэбит. Аны туран Алексей Уваровскай баар бутта. Иллэрээ лааҥҥа кыайыылаахпыт. Онон дьэ Барыла Борис Лешков республиканы хайдах курдук эрэллээхтик ылбытын илэ харахпынан көрбүтүм Чурапчыга онно олох Борис кэмим кэллэ баһылаах диэбитэ хаһааҥҥы дылы манна Николай Боеву Николай Боев бар дионна. Биир оттон бэһэ Николай Боеву кытта кэпсэтэртим. Онон этэр. Бу не надыгыҥа хайдах эрэ бэйэбин куруук новичок курдук сананар бэйэбин хайдах эрэ буспут хаппыт курдук санаммат билигин булаана мин кырдьаҕас бөрө буоллум диир бу составка онон быдан бэйэбэр эрэллээхпин диир оннотон кисиэҕим диир дьэрэ күндү көрөөччүлэр куратии үөрүүлээх арылы таһаҕалан эрэр уолтар бии-бигэ бии-бии такатлаан эрэллэр игин ити көрсөн кэбиһин бу дыгын оонньуутугар соһуччу киирбит үс нэдиэлэ хаалбытын кэнниттэн Николай Матаннанов биһиги оттон аатырбыт дэгиттэр уолбут Эчэйии ылан, кини оннугар дэ Алексей Содунов киириэҕэ. Алексей Содунов оттон бэйэтэ Орто Халыматтан төрүттээх, Орто Халыма Арҕахтаах нэһилиэгэ, Арҕахтаах диэн оттон биһиги бары эмиэ бэккэйэн билэбит. Бу нэһилиэк оттон этэр кулакка эһэ арҕаҕа наһаа элбэх иһин Арҕахтаах диэн ааттаабыттар. Онон көрөн кэбиһин Алексей Содунов эһиги ниэтигэр. Хотугу многоборьеҕа бэс төгүллээх Россия Аар Дархана буолар Россия хотугу многоборьеҕа онон дьэ көрөн бэйэбит аҕыйах сыллааҕыта икки сыллааҕыта анаан-минээн эрчиллэн эрэр бу саха многоборьетынан Оттон Алексей Созонов буолар бэйэтэ хотугу многоборьенан күүскэ эрчиллибит уол буолар. Киниттэн сахалартан аан бастакынан аан бастакынан хотугу многоборьеҕа Россия абсолютнай чемпиона. Бэс төгүллээх. Бэс төгүллээх. Онтон көрөн кэбиһин уолу бу уолуттан манна механавар мээнэҕэ киирбэтэ, алхас кинини талан батылар. Бу уолуттан Николай Матананов кэнниттэн 13-үһүнэ дьыбыта ким эбитэ трамба ыллар түгэнигэр буол дэ солбуйуохтаах этэ. Дьэрэ онтон халқы баранабыт эһиги иннитигэр Владимир Шалагонов. Владимир Шалагонов оттон үс ыланнаах, икки ыланнаах актер. Манна бүгүн оонньуулар эрмэ кэлэн кыттыыны. ылбыта. Оннуттан кинини бээтин күүһүн-уоҕун биһиги эмиэ көрбүппүт. Быйыл уол арыы буутун этэ буста, сиһин этэ ситтэ. Уол эбиллэн иһэр. Уол быйыл механавар да бээтин үчүгдүк үчү өтүтэн көрдөрүүгэ яһыныгын бээтэ кини Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Үөһээ Бүлүү Намыттан иккилэр манна. Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээх. Айсен Ботуев Владимир Шологунов эмиэ иккиэн биир нэһилиэктэн сылдьаллар. Ону таһынан Айхал Бүлтэсэп баар буолааччы буолтарыгыта кэккэлэһэ уонна оттон хаамыы уордара Любомир Николаев Үөһээ Бүлүү Намытта. Онто Үөһээ Бүлүү Намнара куруук сайын аайы мустаннар Дыгын оонньуутун көрөр буолуохтаахтар. Бу оттон үрдүгэ метр 73 сантиметр, ыйааһына 74 кило. Билигин кини 22 хаастаах Онон көрөхпүт, кини оҕо дьон көҥүл тустуунан күүскэ дьарыктаммыт уол буолар. Онон бу саха многоборотынан эмиэ кэнники кэмнэргэ күүскэ дьарыктанан Чурапчытааҕы спортивнай институту бүтэрдэ. Хеттон келеді республика чемпиона болар. Доҕоттор. Дьэрэ доҕоттор, аны туран биһи көрсөбүт. Тимофей Большаков. Тимофей Большаков Сунтаар уонна Амма улууһун былаахтарын дьэ тэлиннитэн таҕыста. Быһыытын таһаатын көрүн эрэ дьэ баһаамы түмүкүн дьэ үчүгэй көрүҥнээх уоллара баһыла ханна түһэ приһэ олохпартан да сылдьар Тимофей Большаков. Дьэ көрүн кэбиһ. Ото бу Тимофей Большаков бэйэтэ эмиэ кини мас тардыһынан күүскэлэр дьарыктаммыт уол буолар. Бэйэтэ Амма Аммаҕа төрөөбүт, Огамат үөһэ Орто Халымаҕа тиийэн олоро сылдьар уонна били Сунтаар аатыттан кэлэн киисээччи Сунтаар күндү күтүөтэ буолар. Сунтаарга оттон Чурапчыны бүтэрэн ананан тиийэн үлэлээбитэ. Оннуттан онно халкы олохсуйан дьэ билигин уол улахан спортсмен буола үүннэ. Онон дьэ көрөбүт уолу хатта киисэри. Тимофей Большаков оттон бу курат киһи биир хаамы муҥутуур чыпчаалыгар тиийбит курдук көрөбүн. Оттон холобура бу ат сүүрдүүтүн ылан көрдөххө ат сүүрдүүтүгэр бу аттар тахаллар диэ Александр. Онно былчыннара быһыылара таһаалара олох чыпчаалга тиийбитэ көстөр Тимофей Большаков онно дьэ көрөн кэбиһ. Кэбээйи мастааҕыттан дьэ Дыгын оонньууларын былырыыҥҥы иллэр аһыллааҥҥа кыайыылааҕа былырыын эмиэ кыттыахтаах этэ гынан бу кыттаары сылдьан биир күн хаалбытын кэннэ дьэ чэйи ылан оҥкатын оһорунан оу икки батыйалаах таҕыста Алексей Уваровский Уваровский дьэ Алексей Уваровский төбөтө Кэбээйи мастаҕыттан төрүттээх кини үрдүгэ метр 72, яны 75 кило көрөн кэби. Хаддар олох былыргы былай текине бар ота. Оны куду. Былыргы туохтар сахалар ачыкылара бар эбит. Эбэннер. Кини бәтен 90 күнүгэр 1999 сыллаахха күн сирин көрбүт уол буолар кытынча сүбэкки сыллаахха хата кудугар латык бастаабытын биһиги бары өйдүүбүт, биһиги бары кинини онно ытыкта ытыктыы убастыы көрбүппүт. Уолбут оттон эһиилигэр эчэйии ылан хомойуох иһин кыттыбата уонна билигин кини титулун көмүскүү сылдьар киһи. Алексей Уваровскай оттон титулун былдьаппакка эрэ туораабыта. Ол гынан баран оттон былырыын манна эмиэ миигин кытта олорор комментатор истибиккит. Уол эһиил хаһан да төннүөҕүм уонна бу мин оонньуум диэбитэ. Дыгын оонньуутун мин үстэ-төртө хаһан да кыайыам диэбитэ. Ол гынан баран быйыл тоҕо эрэ Алексей Уваровский фаворит курдук көрбөттөр. Фаворит курдук көрбөттөр дьоннор. Ону бары ол киниэхэ эмиэ үчүгэй буолар. Буотта. Онно. Оо, те онно Александр Ан биир дойдулааҕын. Чурапчы чулуута. Байбал Дружанов иһинньитигэр тахсан иһэр. Быйылгы тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа эрэ олус эрэллээхтик кыайбыта. Хайдах эрэ быһыытын таһаатыттан көрдөххө эмиэ олох тупсубут этэ. Эбиллибит. Онотон күндү көрөөччүлэр этэр буоллахпына бу бу быйылгы Дыгын оонньуутун саамай ыарахан ыйааһыннаах уола. Аҕа 15 киллэ. Аҕа 15 киллээх уол таххан иһэр иннитигэр Роха метр 76 кини оттон от ыйын сүбэ күнүгэр 1993 сыллаахха Чурапчы сылаҥар күн сирин көрбүтэ. Биһи бу уол киисэ таҕыстаҕына элбэхтик кэпсиэхпит. Онуттан олус дьикти киһи. Киниттэн манна саха многоборьетынан базовай көрүҥүнэн үксүлэрэ мас тардыһыктар станыктар кини базовай көрүҥэ футбол буолар долта. Ону да көрүҥ волейбол, теннис, мячик диэби курдук. Онно. Армия кэнниттэн кэлэн мандьа, утумнаахтык эрчиллибит уол. О, дьара Ньурба Антоновкадан дьэ биир чалхай чата. Көргү курдук Ньурба мохсоҕоло иһигин Николай Обоев. Уол да сүүрэн көтөн таххан иһэр. Оо, күрэн эрэ дьэ. Ону да Николай Обоев оҕо дьон күүскэ үкүнэн дьарыктаммыта биһи бары бэккэйэн билэбит. Көрөн кэбиһин уолу. Николай Обоев. Ботон атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара форма аҕалаары спордунан дьарыктаммытын бэйэтэ кэпсээн турарда Манчаары оонньууларыгар. Хэттон килэҕэ Ньубаа киһи бэтэ эбитэ үһү. Ону то кине хэттон би киллэҕэ очолорго ону мээнэ хедэ кини баран баран кытын эрэ диэбиттэр. Ону форма берааты диэбиттэр уол беребит диэбиттэр мин форма эр кыттабын диэн онно то Ньуба хамаанданы форматын ылаары уол тиийэн Манчаары оонньууларыгар олус үчүгэйдик кыттан дэ киһи хараҕар хатанардыы тиийсибит уол эһиги нетер де бу Николай Обоев. Николай Обоев оттон бэйэтэ жизненная позицията наар үөрэ көтө сылдьар, наар кураж ыла сатыыр, онно хараҕар олус уоттаах киһи буолар. Олох улус элбэх үгүрээччилээҕин билэбин Николай Обоева элбэх дьон Ньурбалар эрэ буолбакка саха дьон эмиэ атыттар эмиэ дээн түскэ ыйдаллар. Опа, Алексей Соколов дьэ Сунтаар Маар күлүтэ эмиэ эдэркээн 2003 сыллаах төрүөх уол. Алексей Соколову көрөн кэбиһин. Алексей Соколов диэн оттон былырыын бу уол хайдах эрэ хомойуох иһин аҕай хэннэ дуу ас чаас хаапын кэннэ дыгын оонньуулар кыттарын билбитэ. Алексей Варовска манна кэлэн разминкалаан дьон эчэйбитэ. Онуттан бэйэтин иһиилэ успайдаан кэллим диэн кэпсээбитэ. Сунтаартан айаннаан кэлбитэ. Сунтаартан түүн 4 чааска айаннаан кэлэр. Уонна 11 чааска сунта манна дыгын оонньуулар кытта кэлбит уол. Онуттан миэхэ бэһэ эмиэ этте. Былырыын үчүгэйдик бэйэбин Отон Алексей Соколовын Артем Дьяконовы биир хаама отон инникилээх уолаттар буппулар дии. Национальнай многоборьеҕа Саха Республикатын чемпионун, Саха чоҥҥуларын икки төгүллээх чемпионун, Мирнэй куоракка ыытыллыбыт Соколов ыччат ыһыаҕын Манчаары призерун, ньууларын уолаттарга Тыгын киничи сүүрбэ биир сыллааҕы оонньууларыгар кыайыылааҕа үһүс буолар төгүлүн кыттар Артем Дьяконовы Борис кытта кытаанах Стрижков. киирсии кэнниттэн басты бастакы место буолбута. Борис Сдвижков. Оу! Амгинский улус. Мастер спорта Республики Саха-Якутия по мас-рестлингу и национальному многоборью. Победитель республики по Биитта национальному кэлээр көрүҥэ многоборью суох. 24 Тута года. меги. Двукратный чемпион игр Саха-Джи Онна оттон республиканы ылан баран 2023 годов. интервью курдук ылбыппар Борис эппитэ. Игр Дыгына. Бэйэбин Борис кыйахпын диэбитэ. Бастатан Сдвижков. туран мин сиэркилэҕэ үллүүбүн диэбитэ. Сэмэй, сэмэй, кыбыстанньах оҕус ол дьиҥинэн. Ол гаматта манна дьэ арый арыллыахпын наада, оччоҕуна баҕар кыайыам диэн этэр этэ. Көрсөбүт Кэбээйи улууһуттан төрүттээх. Үс төгүл үс ыстаныы көрүҥэр Россия спордун маастара Сахалыы ыстаҥаҕа Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера, Саха ыстаҥатыгар Саха Республикатын түөрт төгүллээх абсолютнай чемпиона уонна Саха Республикатын үтүөлээх тренерин Антипов аатынан ыстаҥалааһыҥҥа үс төгүллээх Ааспыт чемпион, нэдиэлэҕэ Саха ыстаҥатыгар Борис норуоттар Дьячков бииргэ төрөөбүт ыккардыларынан быраата Гарри икки төгүллээх олоҥхо чемпион оонньуутугар эр бэрдэ уонна күрэххэ төрдүс призера, миэстэ буолан туратта. үс төгүл үс ыстаҥа көрүҥэр Уһук Илин Онон чемпионатын бииргэ үрүҥ төрөөбүт көмүс бырааттар призера, ыстаҥаҕа ыһыахтарга уонна үс төгүл үс бэйэлэрин ыстанаҕа сүрүн олохторун Республика көрдөрөллөр. бастакы төгүллээх чемпиона, Табыс ыччат фестивалын бастыҥ бөҕөс кыайыылааҕа эдэр кэскиллээх ыччат Яков Дмитриев. Яков Дмитриев, Кобяйский улус, Дьэ, серебряный өссө биир призер кыайыыга игр суоттанар Манчаары уол по кэллэ. якутским прыжкам 21 года, серебряный призер игр Манчары по якутским прыжкам, четырехкратный абсолютный чемпион республики Чагда, по нэһилиэгэ. якутским прыжкам и тройному прыжку, двукратный чемпион и призер международного турнира по якутским прыжкам, серебряный призер чемпионата Дальнего Востока, многократный чемпион республики по прыжкам в длину и по тройному прыжку, победитель соревнований Бастын-Догос молодежного фестиваля «Табыс», Яков Дмитриев, Кобяйский улус. Көрсөбүт Үөһээ Бүлүү чулуу ыччата. Фаина. Саха Республикатын атах оонньуутугар спордун маастарын, Тыгын оонньуутун икки төгүллээх Давыд. призерун Айсен Батуевы. Айсен Батуев, Верхневилюйский улус, чемпион игр Манчары Атаҕа по үчүгэй, национальному хапсаҕай многоборью үчүгэй, среди тааһа юношей, үчүгэй. серебряный Ытыттар буну иккис призер буолбута. Маһыгар олох чемпионата үчүгэй. Республики Саха-Якутия Тутумҥа по арыыча национальному многоборью ыарахата көрүҥҥэ сүүрүтүн 22 үчүгэй оттон кини. 23 годов, двукратный призер игр Дыгына Айсен Батуев, Верхневилюйский улус. Дьэ. Э, болҕойон көрүнэрэ бу тугунарын. Хаатыаҕа билин. Оу! Айсен Батуев, Верхнелуйский улус. Дьэ. Түһүлгэҕэ көрсөбүт Кэбээйи улууһуттан. Иккилиинчи сүүрбэ сылга уолаттарга Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призерун, иккилиинчи 22 сыл уолаттарга национальнай тустууга республика күрэхтэһиитин кыайыылааҕын Былыр, былырын иккис буолбута, оннуттан социальнай ситимигэр бэйэтин сирэйигэр таһаарбыта. Үөрбэтим даҕаны, хомойботум даҕаны диэбитэ иккис миэстэҕэ. Дэр доҕоттор, хаамай дэркэн уолбут таҕаста сүрбэ. Артах, оо! Артем Дьяконов. Артем Дьяконов Кэбээйи улууһун Лүксүгүн нэһилиэгэ. Онно. Улустаан. Лүксүгүн диэн оттон эмиэ эти нидили эбэ кытытыгар турар нэһилиэк бэйэтэ оттон оскуола үөрэнэр сылларыгар Бу спордунан дьарыктанар Мастаахы көһөн Николай Иванов салалтатынан күүскэ дьарыктанан атах оонньуутун маастара буолар. Онуттан Бу Дыгын уйугар эмиэ Артем икки үс нэдиэлэ кэриҥэ Николай Ивановка Мастаахы баран эрчиллэн кэллэ. Оннук аа, бу аҕай хонтоото бутта. Бэйэтэ этэринэн онтон Артем Дьяконов быйыл бастаабатахпына инникитин син биир бастыаҕым диэн этэр. Оны да көрөхпүт. Быйыл Оу, Теонатаас Боотур иһигин этер. Горнай Магарха алта аан дойдуну иитэн таһаабыт нэһилиэктэн биир представителэ аан дойду хас да төгүллээх кыайыылааҕа, икки төгүллээх чемпиона Дьулустан Ноговицын иһигин итердэ тахсан иһэр. Таас Боотур таас көтөҕүтүгэр 205 метринэн дьан хаҕа иһэринэн уомукка бүтүн аан дойдуну бортон да соһуппут Дьулустан Ноговицын иһигин итердэ таҕыста оннуттан Туох диэн өс хоһооно баар Александр. У каждого великого спортсмена есть последний великий бой диэн. Бытта. Онтон Дьулустан Ноговицын баҕар быйыл бүтэһин кытта Последний танец дегенде. Последний танец. Онон көрөн көбүн уолу. Бэһэн аваза Дьулустан Ноговицын бээтин бүгүн күүскэ дорҕоонноохтук ааттатыыга, оннуттан дьон биһирэбилин ылбыт киһи буолан кини бу дьон энергиятын туһаныга емит. Хата хара эрэнэбит. Уопсайынан Дыгын оонньуулара кэлиҥҥи сылларга аһары хайынна дьэ. Аһары дьон болҕомтотун тардар буолла. Эдэрдиин, эмэнниин, кырдьаҕастыын бары билэллэр. Кимнээх кытталларын, ким хайдаҕын, суруктарын, таастарын, хатта сылдьалларын, онон дьэ хайдары бу көрү-көрүтэ астык. Уолаттарбыт бары таҕыстылар 12 финал кыттыылаахтара. Уолаттар тахха Урунан кэбистилэр. Эһиги бэйэ экраҥҥытын Дьулустан Ноговицыны көрөҕүт. Таас Боотур. Дьулустан Ноговицын оттон хапсаҕайын урут Дыгын оонньуутугар хаамыы ыарахатын ыарахатын көрүҥэ хапсаҕай кулаана билин хапсаҕайдаан тустууга долгуйбаппын диир. Тутум эргииргэ уонна сүүрүүгэ туохтаахпын диир. Ол гынан баран тутум эргииригэр быйыл 6-11-и ылбыт соһуйбутум. 6-10 таһаарар уол манна 4-5 баар. Онно. Кини 6-11-и бу күрэхтэһиигэ быйылгы Дыгын оонньуулары эргийдэҕинэ 5-6 иһэ киирэн сөп диэн. Оннуттан мас тардыһыыта баар киниэхэ бүгүн. Онтон бу туораттан Марын эмиэ Александр Ехатын аһарбытым диэн. Ханна эрэ туораттан көрдөххө Дьулустаан арыы лекатическай көрүннэригэр тугун урбут Күүскэ үлэлээбит. Күүскэ үлэлээбит. Иннигинэн гынан мас тардыһыытыгар арыы болҕомто уурбатах буолуон сөп. Ол онтуота дьэ мас тардыһыытыгар таайыаҕа. Оннуттан Дии саныыбын диэ. Таайыга дии саныыбын. Онтуттан Тимофей Большакову кытта манныгы эргииргэ көрсүһүүтэ. Ол дьэ бастакы эргиир хаамын тыгаһаннаах хапсыһыыта мас тардыһыыга буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэр орто билигин тутатына үс төгүл үс ол кэнниттэн тутум эргиир уонна дьэ мас тардыһыы. Хайдары халлааммыт эмиэ туран биэрдэ. Манна салгын тыал сипсийэр. Ыллаах курдук биллэр. Сүүрүүгэ Вячеслав Громов турар ат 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 сүүрүүтүн улахан фаната. Дьэ бу Дыгын кэнниттэн кини атыга сүүрэтэ. Күндү көрөөччүлэр, орто быйылгы сайын биһиэхэ олус спортивнай сайын буолаары турар диэн этиэхпитин баҕарабыт саҕаланна. Ол курдук Азия оҕолорун күрэхтэһиитэ Иһиэмэ телевизоргытынан күн аайы көрөр буолуохтааххыт. Бу Дыгын оонньуулара. Олимпийскай оонньуулар аны хайын ыытыллыахтара. Футболга Европа чемпионата ыытылла турар. Игры БРИКС буола турар. Дьэ барыта даҕаны олох биир кэмҥэ буолла. Онон эһиэтинэ барыгытын спорда таптааччылар эҕэрдэлиибин. Бу маннык элбэх событиелаах, спортивнай событиелаах сайын буолбатаҕа ырааттаҕай. Оннук доҕоттор. Дьэ, судьялары миэстэлэрин булаттаан эрэллэр. Билин бастакы көрүммүттэн бары билэрин курдук үс төгүл үс буолуоҕа сэрэбэй иллэрээ күн ыытыллыбыта. Пресс-кииҥҥэ сыалай пресс-конференция уонна томаннык дьэ прямой эфиргэ аһаҕас быһа эфиргэ дьэ буолбута. Сэрэбэйбит. Дьэ, оттон күндү көрөөччүлэр үс төгүл үскэ билигин барабыт уолтар тахханнар аҕыйахтар разминкаланаллара буолуо эбэтэр разминката ол барда көнөтө көрүөхпүт инникитин аҕыйахтар разминкаланааччылар уолтар биирдии иккилии забега оҥоронно астынан көрөөччүлэр оо дьэ үс хатыҥҥа өссө да элбэх киһи кэлэ турар олох тоҕус толору ханан даҕаны туох даҕаны быс хайаҥас баппат сиринэн элбэх киһи мустан олорор онон мин санаабар манта киэһэ дьэ өссө элбэх киһи мустара буолуо Онон төкүннү көрөөччүлэр, билигин кылгас рекламнар тохтобул кэнниттэн төннөн кэлэммит хаятыр даҕаны биһиги Дыгын оонньууларын көрүөхпүт доҕоттор. Дьөгүннү көрөөччүлэр, оттон биһиги кылгас рекламнар тохтобул кэнниттэн Дыгын оонньууларыгар Туймаада хочотугар үс хатыҥҥа төннөн кэллибит. Билигин онтон аҕыйах мүнүүтэнэн, аҕыйах бириэмэнэн үс төгүл үс көрүммүт бастакы сэттэ көрүммүтүттэн бастакы көрүммүт саҕаланыаҕа. Ол курдук оттон бастакынан Айсен Ботуев ыстанаары турар. Дьэ, эһиги экраҥҥытыгар Борис Дюшкову көрөҕүт доҕоттор. Бу кэнниттэн тутум эргир, уонна ол кэнниттэн мас тардыһыта. Сэрэбэй буолбута диэн аһардыбытым диэбит иллэрээ күн. Онно Айсен Ботуев үс төгүл үскэ бастакы нүөмэри таһаарда, тутум эргигэ бастакы нүөмэри таһаарда. Онуттан иһигэр кыайбыт курдук этэ. Бастакынан барар оттон дьону кэрэтэр дьигинэн үчүгэй баа буллабыт да. Үс төгүл үскэ, тутумҥа. Огаман тутум эргииргэ бастакы барар ордук тиллэр. Тоҕо этэргэр иккис барбыт киһи эн эргийбиккин кэннэ тэбис тэҥ эргийдэҕинэ. Бастакы барбыт киһи Ол гынан баран оттон преимуществолаах буолар. Эккирэтэр киһи эккирэтэр диэн булла. Икки хаалы, үс хаалы этэллэр. Биирдэ киирдэххинэ Туох Александр Налог хин биир уолтар туох бар күстэринэн барытынан бараллар. Ол иһин, ол иһин куруук бэһин алта бэһин алта наар иһин биир хас дыгын оонньуутун аайы тэҥ эргийбит киһи баар буолааччы да. Хин биир туоххун барытын даганса уураҕын, туоххун барытын туох баар күүскүн барытынан вылежкынан энергия былаан. Эһи бэйэтэ карангыта Владимир Шологунов көрөөт. Тобу Владимир Шологунов бигэ төрөөбүт убайа Иван Шологунов. Иван Шологунов эмиэ республика бүкүстээх мадьыныта. Онотон Владимиртан ыйыппытым Тоҕо Уйбаан Дыгын оонньуутугар кыттыбатый? Тоҕо муннугубарын дьарыктаммата диэбиппэр, кыратык кэтэһэн икки-үс сылынан дьэ уол бээтин көрдөрөҕүйэн. Холонон көрөөччү отбордага кыттааччы. Оо, Тимофей Бочкову көрөн көһүөн дьэ. Олох муҥур чыпчаалга, муҥутуур чыпчаалыгар сылдьар. Мин көрөбүн. Манна то хас биирдии спортсмеҥҥа секунданнаах буолаллар. Дьэрэ уолаттар сотору киирэннэр ыстанан саҕалыахтара. Сазонов Алексей ыстана сылдьар. Манна бу уолаттар ыстаналларыттан Алексей Уваровскай ыстанара өрүү атын буолааччы. Хаддар илиитинэн Атыннык далбаттыы далбаттыы барааччы. Бурдууругар илиитин утары. Атыннык бара. Дьэ, быйыл хаддара Александр үс төгүл үскэ уолтар үчүгдүк ысталлара буолуо ханыгын тоҕо этэргэр бу Бэйэм харахпынан көрдөхпө хонуу арый сыырынньа курдук. Арый даҕаны аллара түһүүбүт да. Үөһэттэн аллара түһүүлээх ута халгыммыт кэннибититтэн сипсийэр. Онно хаддар уолаттар көрдөрүүлэрэ үчүгэй буолуон сөп эбит диэммин манна бэлиэтии көрбүт. Ол гынан баран онтон көнө дорожкаҕа үөрэммит киһиэхэ маннык арый сырынньаҕаснар төттөрүтүн ыарахан буолуон сөп. Ыах балаһыанньатынан барар диэххэ сөп холобурбута. Оннук. Былырыын оттон бастакы түһүлгэҕэ урукку сылларга туохха ыытыллар этэй? Дорожкаҕа ыстаналлар этэ, эриһинэҕэ. Манна дьэ бу ыһыах балаһыанньатынан күөх окко ойоллор. Онно эмиэ оттон ол бары тэҥ условия сылдьаллар. Яков Дмитриев Биирдэ ойоро дуу, иккитэ ойоро дуу, үстэ ойоро дуу. Ол эмиэ бэйэтэ көрөн ыстаныаҕа. Дьара Айсен Ботуев сотору кэлэн, сотору тахсан ыстаныыга. Айсен Ботуев оттон манна силовой көрүннэри ылан көрдөххө, мин олох төбөбүн быһа эргиссиэхпэр диэри истибитим курдук становой тягата 275 кило, Александр. Становой тягата 275 кило, тяга блок 330 кило, олорун аата присед 230 кило, онуттан жим лежа 165 кило. Санаан көр, Александр. 165 кило. Жим лежа олох. Жим лежа анньа. Онон дьэ көрөн кэбиһэн уол быһыта таһата даҕаны олох күүскэ эбиллибитэ көстөр. Онуттан Айсен Батуев бэйэтэ 1999 сыллаах атырдьах ыйын сүлбэ күнүгэр Үөһээ Бүлүү Балаҕаннааҕар күн сирин көрөн Балаҕаннаахха оскуолаҕа киирэн баран салхыы кини Намҥа көһөр. Кини ийэтэ Олимпия Анатольевна Батуева быйыл аан манныгытын дьэ бу үс хатыҥҥа кэлэн уолугар көрө олорор. Ол иннигэр наар телевизорынан бу биһи саха көрдөрүннэһитинэр компания каналбытыгар көрөр. Аҕата мэлдьи буолааччы. Аҕата мэлдьи бар. Гаврил Ботуев. Кэннигэр да турар буолуо. Аан дойду мас тардыһыыга бэтэрээннэргэ былырыыҥҥы иккис миэстэлээҕэ. Онно. Табаарыһа эмиэ баар буолуо манна. Табаарыһа тренера. Дьэ, Сергей Семенов. Сергей Семенов. Мэһэй Боотур. Мэһэй Боотур. Манна иллэрэ улахан айдаан таһара дьута буо. Хайан даҕаны ахтан аастахпынан табыллар сүүрүүгэ били эркиҥҥэ, эргиргэ арыы былаах иһин таһынан сүүрэн хаалан дьэ улахан мэһэйдэри оҥорон Мэһэй Боотур диэн норуот таптаан Дьэ. ааттаабыта. Онтон кини билбэт киһитин хоох буолуо. Сахайыгар оннук була. Же Майкл Ахын это оттонда. Дьэ Россия мотуя барда басыгы попыката. Бир, икки, үш, бир, икки, үш, бир. Хада. Опа! Нари хуйтан ахтан баһалаах. Оннук ари сыһах. Айсен Ботуев биир уратылаах кини эптер эбин иһээччи. А, оннук а, маныстанарыгар. Куруук эптэнэрбин иһээччи. Он дебили. Истиэххэ результатын түмүгүн. Айсен Ботуев көрдөрүүтэ 32 метр 14 сантиметр. 32 метр 14 сантиметр. Кини 34 лааччы. 34 лааччы Айсен Ботуев. Дьэрэ Байбал Дружанап биир хаамыыта бу күрэхтиигэ хаамыы ыарахан ыйааһыннаах буолбута 15 килэ. Буол оттон үс төгүл үһүгэр эмиэ куруук ыарырхатар. Ото быһырыга хайда буоларын көрөбүт. Сылантан оттон Александр бээн билэҕин Иннокентий Макаров баар булаа. Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыайыылааҕа. Онон те Иннокентий Макаров тойоҕун хатара хайдар уол диэн. Этиэххэ наада оннуттан сыланнаттан аатырбыт спортсменнар Егор Пономарев баар. Бытта. Россия чемпиона. Дьэрэ Егор! Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Оппа. Егор Дружанов ону турустанна. Павел Дружанов диye. Байбал Дружанов. Быйыл бу айын Чурапчыга иккис төгүлүн тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа буолбута. Байбал Дружанов көрдөрүүтэ ровно 32 метр. 32 метрэ. Оттон Айсен кэнниттэн иккис иһэр. Иккис месте хатара. Байбал Дружанов. Дьара Сунтартан Тимофей Большаков. Тимофей Большаков үйе көрүөххэйиҥ. Хайдах уол ыстанарын. Сунтар Аллаҥата. Аллаҥата үллиир. Тренердиир. Мас тардыытынан, саха многоборьетынан. Дыгыҥҥа оттон үсүһүн кытта сылдьар 105 102 уонна кыттыбыта 103 сылга сынньанар уонна бу 104 сыллаах сылга дьэ оккуттугун оҥостон кэлэн кытта сылдьар. Бэйэтэ Саха Республикатын мас тардыһыыга уонна Саха Республикатын многоборьетын спордун маастара буолар. Тимофей Большакову көрөбүт. Дьэ көрүөххэйин. Үс. Оо, хада! Ай, Бүтэһин ыстаматай. Бүтэһин ыстаматай. Долгуйан хаал. Оо, өссө бүтэ сымыты болар, отут үстэн лаппа таһаарар эбит. Таһаарар эбит. Э, буоллун. Бүтэһин Буолааччы диэхэ, буолааччы диэхэ. Соһуччу. Төбөтө Тимофей Большаков Сыбатай нэһилиэгэр орто холмаалар дьубут дэрэ Алексей Сазонов. Алексей Сазоновы тоҕо бу Дыгын оонньуутугар кыттаҕын диэн эппиппэр үс сыллааҕыта дойдубар улахан баа баһаар буолбута диир орто холумаҕа. Оннуттан мин онно Дыгын оонньуута чемпионум эбитэ буоллар нэһилиэкпэр элбэх киһи кэлэн көмөлөһө тэйэн этэн турар. Онон мен олох атын санаалаах киһи да. Буртан кобар көһөр кыратык сиһи уйбата дуу хайдах дуу Осена кыры бүдүрүйэн ылла. Оннук Ол гымана аахтылар. Э, разножка диэн ити. Икки атахтарын табыйан. Үктэннэ Урена эмиэ аахсыллыбата. Попытка, доҕоттор. Дьара Яков Дмитриев бу олохто биирдэр санар баҕаһан аллах адьа буохтаах бу үс төгүл үскэ. Көрөн кэбиһин Яков Дмитриев Кэбээйи. Дьэ, Кэбээйи улуһун Чагда уола ыстанан эрэр. Ото бу Яков Дмитриев. Бэйэтэ Усейн Болт, Джонатан Эдвардс уонна Карл Льюис курдук уолтары фанаттыыр эбит. Оо, хада бу, туох дьахайа. Бу, рекорд. Тыгын ончун рекорду да буолан сөп курдук дебит да. Ажа ким биле. Ото 35 лаппа тахханы түстэ. 36 ылла баһала. Диэн көрөбүт. Рекорд Егор Филиппов. 37. 37 метр. Хас сантиметр этэй? 37. Сен лаппа тахсата. 37 5 сантиметр этэ. 35 метр 97 Яков Дмитриев. Мен вот уже Стан Стаматовулу. Дера Артем Дьяконов 2004 сыллаах төрүөх уол хотутааҕы эрэ буолуттан оҕолорго саха многоборьетынан многоборье киисэрэтэ быйыл оттон кубок чемпиона иккис место буолла. Онно иккис место буолбутугар дьон соһуйбатаҕа тоҕо эрэ Күүстээх составка иккис место буолбута. Икки, үс, оо, хана, үчүгэй, 30 уһулла баһыла. 34-кө түстэ. Артем Дьяконов эһинитер бастакы холонтон олохтоото уонна бүгүҥҥү күрэхтэһиибит саамай эдэр боотура 2004 сылла күн сирин көрбүтэ. Яков Дмитриевич. Эккэрдэр эбит 32 метрэ Jordan 9. Оо, 32, Jordan 9 диэтилэр. Яков то Олох үчүгэй ыснааччы өттүмэ бутта. Артем де. Артем, отут төрттөн таһарааччы де. Дьэ Владимир Шологонов. Николай Обоев, Нюрба. Тоон киллэрээхтэргэ аҕыйах ыллаҕата республика чемпиона буола сылдьыбыта. Тобу договоритыгар. Онно Владимир Шологонов кинини Эверсова Оксана Федоровна дьарыктыыр. Онотто кини хайаан эттэххэ хатанар диэн эппитэ. Арый сэмэй оҕус. Көннөрү буолла курдук. Бэйэтэ бэйэтин астыммата курдук. Мен блин аҕата Владимир Васильевич Шолгонов уонна ийэтэ Мария Ивановна олох уолларын телевизор нөҥүө кэтэһэ олороллоро буолуо, көрө олороллоро буолуо. 31 метр 24 сантиметр. 31 24 диэн Ари. Николай Обоев. Яра күөх Ньурба ыччата. Ньурба дьоһун ыччата Николай Араас хочоллорго дьэ Николай Обоеву быдьаһы быдьалаллар этэ доҕоттор. Онно. Онтон мээнэ ылбаттара буолуо. Эн туора билэн дэхтэрэ. Үс төгүл үс көрүҥэр лидер буолар. Былырыын үс төгүл үскэ оттон үс миэстэ тахыбыта. Быйыл хадда барар эбитий? Хаддара Оо, хада ол барда да барда. Биир. Оо, Николай Боя биһиники. Олох үчүгэй барда да. Отут күт. Лаппалла. Отут үһү ылла. Мин көрдө, мин көрдөппө. Тебирин бириэхпит. Онно. Уол бэккэ барда да. Аны ити туга застова олох үчүгэй Онно. Олох кырана тиийбэтэ. Отата хонньутун маастара. 34 метр эбит. 34 метр 15. Хада. Николай дьэ олох форматыгар эдэр көстөр. 34 15 чугатар. Бу ол чугу. Хада. Алексей Уваровский. Алексей Уваровский оттон дыгын оонньуутун чыпчаалын ыла дабайа сылдьыбыт киһи буолар. Икки аттыгар маарын кэпсээн аһарбыппыт. Амтая дьыбыт. Амнук. Оттон Николай Иванов биги төрөөбүт ийэтин, эдьиийин оҕото буолла дии Николай Иванов кинини дьарыктыыр. Көрөбүт курдук оттон Алексей Уваровский хадда барар эбити. Бу, олох атыннык барар. Биир, икки, үс. Николай Биир, икки, Алексей Уваровскайтан үс. Опа, биги төрөөбүт эдьиийэ. Отут үһүлла быһылаах. Эмиэ тохонньутун мастера буолар. Онон дьэ Алексей Уваровский көрдөрүүтэ Эрэстэбит. 32 метрэ 64 сантиметр. 32 метр 64 сантиметр. Алексей Уваровскай. О, олох. Батаан краскалаппыт. Осунна маннык хаддагара туох оҕус. Ураты оҕус силлэх буолбут. Дьону соһутарын. Сөбүлүүр. Сөбүлүүр. Оо, дьара таас боотур баран эрэ. Таас боотур манна диэбиттэрэ эрдэ. Көрөөччүлэр элбэх киһи диэбиттэрэ манна да. Дьэ уол барда. Дьулустан Наговицын барар. Биир, икки. Оу! Халут. Дьулустан онуттан самый бөрөлөрө буолар хаамайга хастаахтара бу быйылгы составка. 34 составта. 34 хастаах. Үс ол попытка атлар ди. Үс ол Дьулустан, Шалогонов уонна уонна ким? Большаков. Төрт уол эбитте. Алексей Сазонов. Аа, оннук эбит. Дьэ Алексей Соколов, Сунтар, Марк Өлүн ыччата. Бу ол эмиэ оттон олус интэриэһинэй. спорттан кэлэн кытта сылдьар курдук кини настольный теннис представителэ. Уол. Хадыр чумбу бадыкстанна дьэ. Дьэ. Ыһыта-ыһыта хоох. Кыра кыралаан сыл аайы дьэ Эптэрбэн иһэр. эптэрбэн иһэр ыйааһына арыы тахсан эрэр дьэ буутун этэ буһан. 31 метрэ 98. 31 метр 98. Куһаҕан ох. Дьэ көрдөрүнү көрдөрдө. Дьэ Борис Дежков. Көрөххө Борис Дежков. Борис Дежков Амма чапчылҕана. Онно. Иккис холонуга бэлэмнэнэр Айсен Батуев. Үс төгүл үс көттө кини хаамай бастын көрдөрүтэ 30 метр 5 сантиметр этэ. Оны билин онтотун тупсарыктаах. О, ырах батастанна бутта. Дьэ. Хада! Бәтин тус рекордун лохтоото буолла. 31-ге чугаһатта буолаах. Онно. Киниттэн санатын харабын хаамай үс төгүл үскэ бастын көрдөрүтэ 30 метр 5 сантиметр. Борис Дежков. Слава Дьяконов былырыын бастыырыгар атах онньуутугар 11 миэстэ буолбута. Ону ханаан бис Дьулустан. Хада 32 метр оҕонаас Борис Дежков. 32 хоно! Бәдиттен, бәдин рекордуттан 2 метртен таққан ыстаннада. Иккис холонууга Ыҥырабыт Үөһээ Бүлүүттэн Айсен Батуев. Дьэ, уота тута. Иккис холонуллара. Онно. Барар. Айсен Батуев манныгы ыстаныыта. Оттон бигэ төрөөбүт төрдүлэр Айсен Ботуев убайа Олиган Ботуев оттон түөрт сыл. Аҕа, дьэ барда уол. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Оо, күтэ. Эмиэ барда да барда да уол. Оту түһү ылла да. Оту түһү. Ким билэ билин. Буп болон сөп. Эптер эбэн иһээччи. Айсен быйыл оттон Бүлүү Боотуругар кыттан үһүс миэстэ буолбута. Бүлүү Боотуругар үһүс миэстэ буолбута. Онно бу Дыгын Үтор 32 тоҕуон хас сиэтэй? 11 сантиметрынан эбэн биэрдэ. Ити, кутуйах хаамыытынан да буоллар 11 сантиметр үчүгэй бай буолла. Александр Айсен хаамын бастан көдөрүтэ үс төгүл үскэ 34 метр 9 сантиметр. Оннук. Олох 35 түһө өтүп буолбут. Дьэ Байбал Друзьяны көрөбүт. Байбал Друзьяна боттон. Ровно 32 метрини ойбута. Тас көтөҕүүтүгэр дьэ Байбал Друзьянов күнөтүгаччы наар оттолох бүтэһиккэ диэри ньоҕойдоһон көмүччү кирэччи бутта дыгын оонньутугар дии отбору ааһан уол олох эмиэ үс биир икки үс биир икки үс оо уол эмиэ куһаҕан отук барда Байбал Друзьянов 32 тиийбэтэ баҕалаах диэн Оннук аа 32 тиийбэтэ баҕалаах. Да бу Дружанаптар былыр былыргыттан оттон тустуктар булла дебутта. Таай оттон Михаил Егорович Дружанов СССР спордун маастара болар. Уйбан Дружанов оттон көҥүл тустуу хапсаҕай улахан маастара. 31 93 не буолла. Бастакы көтөрүүттэн 7 сантиметр арый тиийбэтэ. Дьэр Тимофей Большов хаддар маарын запастаах баадык ыстаммыта. Ол гынан баран Бүтэһиккэ ыстаммакка хаабыта. Хайаабыта ол ыстаныытын ойуутун аахпатахтара. Билигин дьэ О, үс төгүл үскэ били куобаҕар бүтэһик ыстаныытыгар ыстаммакка хаабытай. Оннук. Ол иһин Аҕыстар ыстаммыта. Хайаан да зачет берен надо бытта. Аҕыстар ыстаммыта онно хаддар элнэ отут иккиге үнчүгэ хаабыт курдук этэ бытта. Тимофей Большаков. Уолу көрөбүт. Тимофей Большаковка элбэх улуус ыалдьар диэн сабаҕалыыбыт. Кини кини Аммалар, Таатталар эмиэ бааллар. Эдэр кэскиллээх тренер буолар. Кини оҕолорутта билин Россия, Азия, аан дойду чемпионнары кытта иитэлээн таһаардады. Онон толо олус грамотнай. Икки, үс, биир, икки, үс. Заман хаддар марын бастыгытыгар олох шуйду барбыта дии. 31 аҥар ин курдук ойду баһылаах диэн көрөбүт мантан. Тефе Бочко бото курук сербейим ыарахан буолааччы этэн турар. 31 метр 97. 31 метр 97 Тимофей Большаков серебейим куһаан диэччи дии. Оннук. Онон быйыл иллэрээ күн серебей буолбутугар бэйэтэ серебей таппатаҕа секунданы таттабыта. Ол секунданы үчү баатыттардан иһэ мас тардыһыытыгар дьэ. Кими Дьулустааны таһааран биэр булла. Оу, бастыгы эргииргэ. Ону күлэллэр иккиэн. Да бары да күлбүттэрэ. Алексей Сазонов дьэрэ уол барда. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. О, када! Уолох. Бэккэ түстэ. Бэккэ түстэ. Оттон бу ме Алексей Сазонов олус спортивный хыжантан төрүттээхтэ. Хотугу многоборьеҕа Северный тройной прыжок диэн баар. Ити биэс көрүҥнээхтэр, онно Северный тройной прыжок диэҥҥэ Бу кини убайа холобура Созонов Константин Константинович мастардыһыга Манчаары чемпиона буолар. Убайа Георгий Николаевич боксаҕа ситиһии тоттон Россия хас да чемпиона призера буолар. Стручков да. Оннук Стручков. Уонна бу Дмитрий Шадрин. Ити бары биир аймахтар. Эмиэ олус күчтээх хадьааннар эбит. Уоллара дьэ Алексей Созонов быйыл дыгын оонньууларыгар киирэн орто халамалары долгута сылдьар. Оо, хайдах эрэ уол Бу. Опа! Уол дело. Сальто оҥором истэ Артем Дьяконов. Ато бу күрэхтэһии иннинэ Кай Адамовы көстүбүтүм. Бу түһүлгэни үөрэтэ сылдьар этэ, ойор сирдэрин. Онно арыы маннык ити сырынньа буолан ыарахан оҕус буолуо диэбитэ. Үктэниигэ, онтон тахсыыга арыы бүдүрүйүөххэ сөп диэн. Онно бу Артем Дьяконов. Дьэ Владимир Шологонов. Уолу көрөбүт. Бу элбэхтэ республика атах оонньуутугар кыайыылаҕа призера буолар. Оо, хада бу. Шологонов. Шологонов тиһар дириэктэр диэбэтэ. Николай Обоев билиҥҥи туругунан иккис миэстэҕэ сылдьар. Яков Дмитриев кэнниттэн. Николай Обоева дьэ ити марын этин аһарбытын хочолго быдьаһа быдьаһа ылылар да дьонно. Аман дьэ көрөбүт. Уолу. Николай Обоев зараженный ол. Мастадыһыгар эмиэ күүскэ эптэ. Хапсаҕайыгар эмиэ олох үчүгэй буолла. Хапсаҕай көрөтүн көтүппэт да. Барыта кисаадьа. Оо, бэйэтэ хайаабата. Довольный оһох. Кырана тиийбэтэ буолаҕа дии. Бастакы көрдөрүүтүгэр. Бэйэтэ довольный оһох. Оннуттан Николай Боев хаддар сылын соруйун көрдөххө Яков Дмитриевы эккирэтэрдии иһитэрдэ. 34 метр 10 сантиметр. 34 диэн үчүгэй. Ол гынан баран бастакы көрдөрүүтэ олох чаҕыл этэ. 34 тоҕуонтан тахса этэ. Дэр Алексей Воровскай. Алексей Воровскай хаддара арый доройдау курдук бутта. Арый барҕай тиит курдук уол күнтэ күн аайы улаатан иһэр. Олох хас биирдэ хамсыытын көрүнэр этэ. Олох бутта. Отточундай. 1 2 3 1 2 3 Оу, ти бүтүрэн хаалла. Оппа. Тэмиэ уол бээтин көдүрүтүттэн астыммата. Үөрбэтэ. Чемпион кубогар Бороҕоҥҥо Алексей хайдах эрэ орто соҕустук кыттыбыта. Оннуттан эппитэ, арыы харыстана соҕус кытынным диэбитэ. Дьовкарлыхы эрэ наада диэн Онтон ол гынан бүтэһик отборга дьэ олус олус эрэллээхтик кыайбыта. Бүтэһик отборга кини бастаабыта. Атаҕын хардары бүтэһиккэ үөһэ баайа. Үтэ. Туоранан баран қалла. Дьэрэ Жолстан Наговицын попыккалаан биспитэ марын. Билигин дэ ысталарын көрөбүт. Дьэрэ Жолус кытаат. Онно. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Уол тиһэҕэ тирэттэ. Ол эрэн туох оҕус дии. 31 иин буолла оҕола. Отуттан таһаарда. Таас Боотур дьэ. Уонна онуһун кытта сылдьар Дьулустаан. Бу ото чемпион кубогын олох араллаахтык кыайбыта. Охсоотугар, мас тардыһыытыгар, таас көтөҕүүтүгэр эрэнэрдэ. 31 биэһэн диэтилэр. Биир биэһэн. 31 биэһин. Алексей Соколов. Дьэрэ, Алексей Соколову көрөбүт. Бэйэтэ оттон бу СУФУ Горнай институтун төрдүс курсун устудьуона буолар. Алексей Соколов. Ол бытааннык барар дии хаддагара. Ууннаннаан. Еще баардык. Омос тумандык ханаан көрдөххө үстэ кылыйаҕын, үстэ бурдугун, үстэ кубахтыгын, гына бары техникалары атын атын. Атын 12 уол кene атын атын. Ити бу нина Алексей Уваровского сүүрэн барбыт бу олох аргыйды үөмэ. Сир кырсынан, а? Чөө баадыгыстана. Куобахха республика рекордсмена Андрей Васильев диэн баар тааттаччата. Борис Дюшков хада. Оо, кутубул олох Дюшков атаҕын олох хайаабыт. Тупсарбыт. 30 метр бэһин этэ бу нина рекорда. Билим буллааны дьэ 32-ттэн лаппа таһааран барахан дьэ. Билим маныгылан көрдөхө 5 игр олорор дьэ атах оонньутугар. Борис Дюшков. Хайда? Хада 33 метр 35 сантиметр. Дьэ доҕор, Борис Дюшков. Борис Атах оонньутугар кини кутталламмыт ээ. Оннуга атах оонньутугар киниттэн аҕыс иһэ кийдэҕинэ үчүгэй көрдөрүү курдук буолар буолла. Дьэ вот билин көрөбүн курдук олох баһаамы түһэ Борис Дюшков. Тутумар барыаҕа. Тутумугар барыаҕа. Маһыгар үчүгэй. Хана. Маһыгар олох үчүгэй буолла. Бастакы күн кэнниттэн фаворит да буолан хаалан сөп. Бытта. Чолоханы Быһа саҥарбаппыт. Быһа саҥарбаппыт. Көрөн истэн 2, 3, 1, 2, 3. Оу, Асен Батуя. Сэрэйбиппит курдук Яков Дмитриев көтүппүт эбит. Көтүттэ, көтүттэ. Көтүттэ, онон То манна туох чечилерде. 203 попыккан санахан эме элбэх күүс барынар. Оо, онрuk булла. Взрыв булла барта. 33 метр сүббэкки хантымады. Эмиэ Ону оһохта. Олох үчү. Төрдүс төрт иһигэр бар буолта. Бу результатына кини билиҥҥи туругуна. Дэрэ Тимофей Большаков. Байбал Дружанов кэтте станыга. Байбал Дружанов дикерен станарар. Дьулустан бүтэй киһэрдэ. Оттон Байбал Дружанов Чурапчы, Чурапчыттан оттон Иннокентий Макаров, Петр Старостин курдук чаҕылхай многоборстар муҥутуур чыпчаага тахха дыгын оонньуутугар Байбал Дружанов оо хада уола иһин эптэ Куһаҕан уотук барда. Байбал Дружанов Арый силовой көрүннэр элбэхтэрэ эбит оҕолор дии буохтаах. Бытта. Куруук. Буолуттан күүһэ уоҕа баар. Ону, ону, ону бигэргэтэн оттон тоҕус томтор оонньууларын Никита Кульдах кыйылаа булла. Тоҕус томторготтон барта арый беремини көтөҕүү, өһөс торбос диэби курдук көрүннэр. Владимир Федоров эйигин курдук чалхай. Дэ. Мохсоҕоллору кыайталаан онтон кини иккитэ кубуруччу бастыһыйда. Тимофей Большаков, дьэрэ Тимофей Большакову көрөбүт. 31 17. Ойбута иккис холонутугар билинче бүтэһиккэ рискуйдуон сөп. Амма абаҕатын уола. Абаҕаттан Амма абаҕата олус үчүгэй кырыһыабай сиргэ сытар. Огама кини Сунтаартан кыттар. Огама кини Сунтаартан кытта сылдьар. Сунтаарга олорон оҕо боотун иитэн таһарда. Кини Чурапчыны бүтэрэн онно ананан физкультура учууталынан үлэлии барбыта. Онуттан Былырыын ыал буолбута. Былырыын ыал буолла. Мичийэ диэн эмиэ мас тардыһыы. Тардыһыы. Сунтаарга дьолун булла. Дьэ, оннук. Мичийэ манна эмиэтэн хайаан даҕаны көрө ыалдьа сылдьар буолуохтаах диэн бүк эрэллээхпит. Тимофей Большаков. Орто Халымаҕаттан Орто Халымалар икки уолбут кыттар диэн үөрэ сылдьаллар. Тимофей Большаков Алексей Сазонов Сыбаатай нэһилиэгин оттон Оскуоланы бүтэ-бүтэ онно. Оу, уол эмиэ. Ону бардок макини марын бастакы сылытыгар олох күскэ барыттаҕа. Соһуйан хаалбыта буолуо онно баҕарбытта. Толстой ойому маннык кэллим диэн. Ол гынан дьэ. 32 иһин бар баһылаах дьэ. Хана олох 7-10-тан тахсан сантиметры тупсарда. Онда Байбал Друзьянова эмиэ ситтэ диэн буолла. Өссө биир попытка баар олар арааһа 33 дабайа эбит бытта. Куоһары эбит. Дьэрэ, биһиги нитер Алексей Созонов. Орто халыма аргахтааҕа. Буттан Мэлдьи көрөр эбит Дыгын оонньууларын уруккаттан ымсыырар ымсыырар эбит уонна тоҕо мин кыттыһыахтаахпыный диэн бытта Онно. Үс, биир. Оу, хан эмиэ разножкалаата эмиэ. Алексей сезона буолата биир эрэ ыстаныыта зачет барда да. Артем Дьяконов ойон эрэр. Артем Дьяконов носторой коломаҕа Хараза ойор диэбитэ. Биир, икки, үс. Биир. Хоно. Оо! Да, уол бүтэһик попыккатыгар барда да барда. Дьэ, обойуку чугатта буола, доҕоттор. Ээ, обойукка арыырах. Ыраах, ыраах. Ботуевтын, илин кэлин. Ботуевтын уонна Зижковтун илин кэлин түшөһөтөллөр. Бу уолаттар. Ото түһү лаппа Хас түһэрдэ. биирдэ биир да сантиметр элбэх оруоллаах, тоҕо диэн манна кэлин дьэ биир очко, икки очко тиийбит тиийимээрин наанабытта. Уонна Артем Дьяконов көрдөрүүтэ 33 метр 65. 33 65. Үс Үс миэстэ ойон таҕыста. Бастакы оттон Яков Дмитриев иккис, Николай Боев үһүс, Артем төрдүс, Айсен Ботуев. Бытта. Оннук курдук көрүбүт. Бэһис Борис Дышковта. Борис Дышков бэс иһэр олорор дьар билиҥҥи туругуна. Билин өссө бэр кыхта. Дьара Владимир Шологонов бу олох табыллыбакка дьар үс төгүл үһүгэр. О бу. Биир, икки, үс. Оук. Дигин атах оонньуутун маастара буолар. Даҕарарыы буол. Табыллыбата үс төгүл үһүгэр. Иллэҥ кэмҥэр тугу сөбүлүүгүн диэппэр ат миинэрбин сөбүлүүбүн, айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн диир уо. Владимир Шологонов. Дэрэ Өлөксөй Уваровскай. Алексей Уваровскай, дэрэ көрөн кэбиэххэ уолу. Дьону ыҥыран эрэр, дьону ыҥырар, угуйар. Алексей Уваровскай дьэ Ыытаан хаһытаан биэрин диир. Хапсаҕадьыт буолар, бытта. Хапсаҕадьыт тыгахпын сыспапы булла. Оннук. Олус күүскэ дыгын оонньуулары оттон Сүбэккэ ыллахха Владимир Федоров кытта кырыһабайдык хапсаҕайдаан финалга тахсан турарда. Дэрэ уол күүскэ настройкаланан барда. Кураж хабаһатыыр уол. Хоно. Алексей Воровский! Көрөн кэбиһин доҕоттор. Барда барда уол. Оо, тут түөкү чугатта буола лаппа. Уол де барда да. Бүтэһигэр олох ije көрөгө курдук түһүлгэ күүһүн бардын хомуйан. Бээтигэр убанан диэн этиэххэ бытта. 32 алтон тетете билинге кутургунан иккис попытката. Билин десиэхпит. Долгуйа истэбит ол. 33 метр оту! Үс месте атар. 33 метр 99 диэн буолла. Онно. Быраатын ситте Артему. Үс месте ойон тоҕуста. Көрө кэби. Ай, када, уолла. Ыстанаадьа, Уваровскай. Дьэрэ Дьулустан Наговицыны көрөбүт. Дьулустан Наговицын. Дьэ Дьулус кытаат. Дьулус бүтэйгэ. Оу, бүтүрүө ыстаме. Оу, телиитинэн тайынан көмүстэ дьи. Телиитэ тайыммытынан ааллар. Онно. Дьэрэ Дьулус бастыҥ көтөрүүтэ 31 бэйэтэ. Билигин ровно 32 метрэ. 32 метр ровно. Тэ уон иһигэр киириэн сөп да? Бүтэйик буолла буола. Алексей Соколов. Алексей Соколов дьэ. Борис Гришков. Алексей Соколов бастыҥ көтөрүүтэ 31 тоҕоноҕус. 31 тоҕоноҕус. Икки икки антибаданан кыракый билиҥҥи турбут. Биир, икки, үс. Боло, аргыйдык барар. Үс, биир, икки, Оо, ыстанна ыстанна да. 32-тэн таҕыста. 32-тэн таһаарда. Таһаарда буолаа томаттан. Ото урут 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 уонча уонтан тахса сыл сыллааҕыта дьэ. Дыгын Унизор үс төгүл үскэ хүрбэ этте хүрбэҕэ син. Биирин диэби курдук. 32 метр тоҕо. Былырыын оттон 32 метр бэйэн иккини ыстаммыта. Онно холоотоххо быйыл Биир метринэн эптэ. Метр аҥаарынан эптэ былырыыҥҥытааҕа. Дьэ Борис Дюшков көрөн кэбиһ. Дьэ Борис Дюшков ата хойутугар олох сохторо сылдьар бутта. А? Дьэ барда уо. О, орах батастан эмиэ. Биир. О, барда бар Борис Дюшков. Эста. Отут төккө чугаһатта да хайдах тумата туората көрдөххө. Дера, амма чыпчылҕана. Ыччата. Ыччат ыһыаҕын кыайыылааҕа. Маһын арыы хаалларан туран ойдо баһылаах. Онно. Дера Борис Дюшков көрдөрүүтэ 33 метрэ 98. Оо, 33 метр 98. 1 сантиметрынан тиийбэтэ. Барасыга тиийбэтэ да? 1 сантиметрынан. 33 99. Оо, биир эрэ Кыл мүччү. Ити барды 1 сантиметр. 1 очко. Дьэ, Борис Движков соһутта. Үс төгүл үскэ. Бастакы Артем Дьяконов, Яков Дмитриев, Яков Дмитриев, Николай Обоев, үһүс, үһүс Алексей Воровскай, төрдүс Борис Движков, бэһис Артем, Артем Дьяконов, те эннин курдук. Эннин Билиҥҥи курдук. туругуна. Дьэ, бастакы Уопсай тугу таарыктара манна. Ону көрүөхпүт. Дьэ, дьону көрүнэрэ бу хайдахтаах курдук тоҕууран олороллорун. Хайдах курдук элбэх киһи олорор. Оттон мин сыыспат булахпына Дыгын уйута бачча элбэх киһини көрө иликпин. Аа, мин эмиэ Бу түһүлгэҕэ иккис да күнүгэр билигин даҕаны билин кыратан уолта сынньаныахтара. Онтон онтон дьэ Иккис көрүммүт тутум эргиир буолуоҕа. Онно. Онно күндү көрөөччүлэр кылгас рекламаны тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн тутум эргири иккис көрүҥ хайаан даҕаны төннөн кэлэммит эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Бу инниги центральнай трибуна аттыгар турар чорос куммут ыалдьыттар, көрөөччүлэр бука баһалыста олоробуттуу. Атаххыт сылайыы дии. Кыратык чохчос гыныаха. Дьэ күндү көрөөччүлэр оттон биһи билин иккис көрүммүт саҕаланыыга ол курдук отто тутум эргиир буолаары турар. Манна оттон бу үс хатыҥҥа наһаа элбэх киһи баарын иһин бу арыы даҕаны таһаара айдаллар. Наһаа элбэх киһи тоҕоҕоро мустоннар наһаа илдьэ киирдилэр. Дьэ үс төгүл үскэ көрөбүт. Ол курдук отто бастакы миэстэ курдук Яков Дмитриев, иккискэ Николай Обоев, үһүскэ Алексей Уваровскай, төрдүс Борис Дежков, бэһис миэстэ Артем Дьяконов, алтыс миэстэҕэ Айсен Ботуев таҕыста, сэттискэ Алексей Соколов, ахсыс Тимофей Большаков, тохсус Алексей Созонов, онус Байбал Друзьянов, 11 Дьулустан Ноговицын уонна 12 Владимир Шологонов. Дьэрэ, бу курдук доҕоттор. Билиҥҥи туругунан манаттан үс төгүл үскэ Миханавар хаамыттан соһутууну биһиэхэ Борис Дежков оҥордо. Кини 33 метр 98 манныгы бастыҥ көрдөрүүтэ 1 сантиметрынан үөһээ ыстаммыта буоллар. Дьэ, Алексей Уваровскайы төрдүскэ үтүрүйэн кини үһүс миэстэҕэ тахсыахтаах этэ. Дьэ. Хаамый бээтигэр ыарахатар көрүҥ этэ бу үс төгүл үс. Онтон Дьулустан Ноговицын сүгүрүйээччилэрэ наһаа долгуйуман бытта Дьулустан оттон мэлдьи бу үс төгүл үскэ ыарахатааччы тутумҥа эмиэ ыарахатын сөп. Ол гыммата кини көрүнэрэ бүгүҥҥү күҥҥэ үһүс көрүҥмүт буолуоҕа. Мас тардыһыы харсын тааһынан түмүктүөҕэ уонна да атын көрүҥнэри эмиэ ситиһиилээхтик кытта диэн саныыбыт. Саннымаар эмиэ эн этин аһарбытын дьэ. Былырыын Вячеслав Дьяконов үс төгүл үскэ 11 миэстэ буолбут. Оннук, дьэ. Онон быйыл эмиэ Дьулустан Ноговицын 11 миэстэ буолла. Онон дьэ... История хатыланыах курдук туу, хайдах туу? Хаһан баҕарар били математика хөп буолааччыбыт да. Үксүгэр. Статистика олох Статистика. Онно. Хай уолта барылар да. Эхо. Алексей Созонов. Разминка боло турар. Дьэрэ блин уолта тахсыахтара. Онтон браабыланы картык быһааран биэрэр буоллаххына иккилии буолан тахсыахтара. Иккилии паара буоланнар. Онно блин Так, тутуммут эргиирэ сирэйбиэ бу кэллэ. Бастакынан Айсен Ботуев уонна Яков Дмитриев барыахтара. Бастакынан барар эмиэ да үчүгэйдээх, эмиэ даҕаны эниини кэртиэхтэрэ. Ол гынан өскөтүн оскоҕут тэннэһэр булаҕына бастакы барбыт киһи бастакы барбыт киһи инники күөҥҥэ түһүөҕэ. Онно эмиэ бары билэбит. Урукку сыллары эмиэ ахтан санаа аһар Пулаха быйылгы билиҥҥи боотурдар арый көрдөрүүлэрэ тутум эргииргэ лаппа үчүгэйдэр. Алта уонтан таһаарбыт манна алта уонтан таһаарар биэс уол баар мин көрдөхпүнэ биэһинтэн бары таһаарар буолуохтаахтар. Оторут Александр Дьүүтти биһиэхэ манна Николай Николаев Бүлүүттэн кэлэн төрдүттэн тахатар гибитигэр олох дьэ. Абытай диэн Төрдөн буолбута. төртө киирдэ балаата бытта. Оннук а. Оттон Петр Старостин кэлэн бэйин бидде бэйин кэтэргибитигэр эмиэ олох төбөбүтүн быһа эргистибиппит хайдах хайдаҕай. Ама маннык эргиэххэ хөп эбит тойеммит. Токкуйдаабыппыт, санаабыппыт, билим болар уолтар хэтте онно олох дэ чугаһатан баран дьаллар бытта. Вячеслав Дьяконов Петрахыл 76 эргийбитэ доҕоттор. 76-та. Онно. Рекорд, республика рекорда булар. Ол иннэ Алексей Уваровскай этэ 72, 73 тэргиэритэ. Билин ити Артем Дьяконов уонна Алексей Соколов 65, 67 эргиири оҥороллор. Айсен Ботуевта урут үчүгэйэтэ билин нари модьураабыт. Хайдаҕа эбитэ буолла. Көрөн истэн иһиэхпит. Онно. Уосталлаах зрителлэр, хотуга турааччылар, олороргу буолар наша болону кэннигэр турар дьону бастаан кэннигэр олорор дьону бастаан Дьэ, оонньуу улааппыт эбит, хаддара стадиоммут, улахан стадиоммут кытта арый кыракый курдук буолан бараарынна бутта. Урут былырыын холобура аннааҥы түлгэ хайдах батан олорбуппут эбит олла буоллар диэн билим манна кэлэн токкуйдуур. Киһи токкуйдуур. Дьэ, билигин оттон Айсен Ботуев уонна бастакынан Яков Дмитриев тахханнар эргийэн саҕалыахтара. Яков Дмитриев билиҥҥи туругунан бастакы көрүҥ кэнниттэн эрдээхтик чемпионнаан иһэр. Айсен Ботуев буоллар дьэ алтыс сылдьар. Тутум эргиириттэн атын омуктар үрдээҕин эргээбиттэр этэ. Тоҕо диэтэр интиму социальнай ситимнэргэ отбор видеотын таһаарбытым. Ону эттаҕар миллион киһи көрбүт этэ. Онно олох тыһынчанан комментарийдар аатырбыт UFC комментатора Джо Роган эмиэ таһаарбыт этэ ол видеоны. Оннуттан тугун ылларый бу диэн ыйыталлар. Сорохтор сөҕөллөр, сорохтор кырата оттук күлүү гыналлар. Хахалар уот ылаллар думаннык индиан диэби курдуктары. Билэхтээбэттэр буолла. Когда на природе забыл спичку, индиеви курдук те араас комментарий барда бар этэ. Тотум эргигэ оттон фаворит ким эбитэ буолла? Атымит саныахпар Артем Дьяконов болу иккис Соколов ити уолаттар ара-бара барааччылар. Владимир Шологунов тааны куһаҕан отук барар буолтаах. Шологунов үчүгэй этэ. Урут урут ити иккис үһүс буолар этэ. Ити уолаттар уохтарына. Манна. Борис Дившков та куһаҕан оһох. Биир дыгын оонньуутугар кэлэн үһүс миэстэ буолар дьүтэ тутум эргиргэ. Дьэ, Борис Дившков тутум үчүй. Олох үчүгэй аа. Аны туран Алексей Уваров урукку рекордсмен. Хеттон үстэ киһи Хеттон икки Хеттон үс буолаата этэ. Хеттон икки, хеттон үс бытта. Онно. Онон дьэ кинини эмиэ биһиги манна фавориттар быыстарыттан бырахпаппыт. Тутум эргиргэ. Соколов уонна Сдвижков бүтэһик барыахтара. Онно. Эккирэтэллэрэ буолуо. Манна дьоннор туох дииллэр диэ. Улахан киһи тутум эргиргэ ыарахатар инньэн. Оннук буолбата Вячеслав Дьяконов ото былырыын хайдах курдук хаттон алты эргибитэ. Кини саамай улахан туох этэ булла дии. Просто хаамай ыйааһыннаах уолбут этэ былырыын ол гыммаһын да кини эрлээхтик хаттан олтада эргиэн тур. Айхал бултасов эмэ хадык курдук эргээччини этэ. Тоҕо Хатта куду сүрээччини диэн. Хатта куду сүрээччини онна. Туох та техниката оҕоло аандас хара үүнэ. Ото туох паар видеоролик паар да. Сүүрэн иһэн кроссовкада хуллан хаалар. Ол ону кэтэн баан барылын хитэтилэр. Чурапчыга тоҕус томторго. Тоҕус томторго. Ону кэтэ иккис месте буолбут онно. Кроссовкадан кэтэ-кэтэ уол кыйтылы. Олох. Аха эринэн барытына тарҕаммыта ол видео. Аха бүттэсэп элбэх киһини салыннан турар. Ото быйылгы дыгын дыгыҥҥа биһи хаан даҕаны оттон легендаларбытын ахтан ханан ааһыахпытын наада ол курдук оттон Уйбан Нэбүрлүүскэй ханна курдук дьэ манна дьону түмэ тардар этэй ол ол хаҕана дьэ дыгын оонньуута олох уот буолар этэ олох онно олох быыл буртайыр диэри хапсаайдылар этэ. Алта хубуруччу иккис месте буолан бара. Алта хубуруччу иккис месте буолан маа хэттэтэ. Кыайар диэн. Этте хыллаахтан 212 адлы иннин биэрбэтэҕэ кимиэхэ даҕаны. Онно онон биһи Уйбан Бүлүскэй ахтан ханан ааһабыт. Николай Дьяконовы ахтан ханан то бу күн бүгүҥҥэ диэри дьоннор Николай Дьяконов хаамыйыттан бу Дыгын оонньуута кыттыбыт уолаттар хаамай айылҕа бэстибит уолайын, маанылаабыт уолайын ааттыыллар. Егор Филипповы ахтан ханаан аастахпытына табыллар. Бэс төгүллээх. Кыайыылаах бэс төгүл эмиэ оттон биһиги манна барыбытын үөрдүбүт көтүппүт киһи буолар. Егор Хотторбокко барбыта. Ону бэлиэтиэххэ наада. Егор Хотторбокко барбыта. Кырдьык. Оннуттан Иннокентий Макаров эмиэ оттон бэйэтин кэмнэригэр эмиэ хотторбукка барбыт киһи буолар. Дыгын ойуулара саҥа сайдан таххан истэҕинэ. Тахсан истэхтэринэ. Юрий Эверстеп икки төгүл кыайа сылдьыбыта. Нам эмиэ биир чаҕылхай чата. Анатолий Баишев эмиэ кыайа сылдьыбыта икки сыллаах Анатолий Баишев маннаттан. Бу чемпионнаабыт Дыгын оонньууларын кыайыылаахтара таһаамы ыарахан ыйааһыннаах. Анатолий Баишев сүүрүүтүгэр эмиэ олох үчүгдүк сүүрэр да дии. Онно оннуттан Любомир Николаев, Алексей Кутуков, Петр Старостин. Петр Старостин эмиэ оттон дьон биһирэбилин ылбыт киһи. Ону тэҥэ оттон иккис миэстэ буола сылдьыбыт уолаттар эмиэ ахтабыт Сергей Кузьмин, Александр Аринкин. Онно ону таһынан ок бу биир эмиэ Дыгын оонньуутун чаҕылхай представитель олорор Иннокентий Колесов. Бу да уол билин билин даҕаны Сиэгэн Күөл. Сиэгэн Күөл ыччата Кэбээйи пионера буолар бу Дыгын оонньууларыгар Кэбээйи улууһуттан. Саха Республикатын биир дьоһуннаах артыыһа. Эмиэ Биккэбээйи Чаалхай ыччата Сэбээн Күөл уола олорор. Бессонов олорор бытта. Оннук Бессонов. Артыыс. Биллэр артыыс, я. Мичээддиир. Аттыгар уол. Киинилэргэ туохтары ойнооччубут. Куһаан ороллор ойнооччу. Ол гыман. Үөрдэҕин үчүн баа, добрый баа уол буолар эбит. Киинэҕэ обычно то на кыыра кыыра сылдьар. Оруолу оонньооччу. Манна Дыгын оонньууларыгар манна олус элбэх киһи кэлэн көрө олорор. Трибунаҕа эмиэ киси уотара буолаах миэстэ былдьаһыыта бытта. Турдун даҕаны былдьатаҕын. Оҕолор кытта көрөгөйбүттэр. Оҕолор кытта көрөгөйбүттэр. Яков Дмитриев үчүгэй баа хаачката барды көрө олороро. Быраатын кытта көрө олороло букатын бу 2016 сыллаах хаачка буолааты. Дьэ, Айсен Ботуев уонна Яков Дмитриев тахсан эрэннэр. Айсен Ботуев туһунан өссө баҕар хаҥардыы киирбит дьоннор туох уолай диэн көрөлөргө буолуо. Тубу Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү балаҕаннааҕар күн сирин көрбүтэ. Онтон кэлин Нам нэһилиэгэр көһөн көһөн бараллар. Онно киниме Намҥа тиийэн олохсуйар. Бастаан оҕо курдук оттон көрүҥҥэ барытыгар бороболунан көрөр. Ол кэнҥэ онус класс кэнниттэн мас тардыһыытынан утумнаахтык дьарыктанан саҕалыыр. Оннуттан оскуоланы бүтэрэн 2016 сыллаахтан Чевкийскэ студены киирэр. Бастаан үөрэнэ кэлэригэр 62 эрэ киилээх уол эбит. 62 киилэҕэ дьэ суоттанан кэлбит уол эмискэччи яһына таххан 10 кило буолар. 217 сыллаахыттан Манчаары оонньууларын оҕолорго чемпиона буолар. Онуттан ол хаҕана Манчаары оонньууларыгар тутум эргииргэ 5 мүнүүтэ субуруччу эргиэр диэн баарта дии 5 мүнүүтэ онно 111 эргиэн турарда. Айсен Батуев. Онуттан Саха Республикатын рекордсмена курдук буолан турарда, ону 111 эргийэ. Онуттан 2016 сыллаахха Марна Эпипи курдук Дыгын оонньуутун дьэ фавориттарын ааннарын тоҕута тэбэн киирэн үс миэстэҕэ тахса. 18 саастаах уол, онтон аты биһи Айсен Ботуеву үс хатыҥҥа куруук көрөбүт. Онтон ыла биһиги Айсен Ботуев диэн күүстээх уол баар эбит диэммит дьэ бэлиэтии көрө сылдьабыт. Яков Дмитриев өскөтүн атах оонньуутугар үс төгүл үскэ бастаабыт эбит буоллаҕына, Бу көрүҥҥэ кини хаамай сэмэ көтүрүлэ. Төрдөн төрт. Оо, да. Манна кини 9 иһигэр 8 иһигэр киирэрдии сыалын аадьа бохта. Яков Дмитриев оттон 1996 сыллаахха от ыйын сүбэ күнүгэр Кэбээйи улууһун Чагда нэһилиэгэр Марианна уонна Федор Дмитриевтэр дьиэ кэргэннэр иккис оҕонон күн сирин көрбүтэ. Айсен Ботуев сүүрбэ биир. Яков Дмитриев сүүрбэ биир. Хада, тэҥҥэ баран иһэр да Айсен Ботуев кытта. Оттон бииргэ төрөөбүт төрдүөлэр Яков Дмитриев убайа Дабыт КМС атах оонньуутугар балтыта Фаина Саха Республикатын Российскай Федерациятын мас тардыһыыга маастара буолар. Быраата Федор оттон мас тардыһыыга бэйэтин саастаахтарга билигин республика чемпиона буолар. Ордоҕыттан оттон кини аҕата Федор Николаевич Манчаары төрт призера эт-хаан өттүнэн күүскэ сайыннаран Алта-сэттэ сааһыттан убайын дабыһыты кытта хапсаҕайдатан, лаапа тутан, боксалатан, куруук оттон наар эттэрин-хааннарын эрчийэн, уолу күүскэ Яков Дмитриев. Хайа бу? 39 наһаа үчүгдүк баран иһэн дьэ. Маһын төлө тутан бүстэн. Абы очкото бара турар бары сыһыт барда де 38-ка дулхаска Ото Николай Матанана бастакы бастакы ылар маннык кэлэн эмиэ иккитэргэ маһын тута сылдьыбыттаах. Бастакы кытта Ой, Яков манна 12 место болду. Туох да диир кыах Ото билбэт, пока. Таким эбитэ эмиэ минник матчы маһын мүччү тутан кэбиһэн сөп бытта. Ол кэмҥэ Билигин отто күндү көрөөччүлэр Азия оҕолоро буола турар. Азия оҕолоругар Яков Дмитриев 12 сыллаахха үс иккис место буолан турар. Тохсус класска үөрэнэ сылдьан Нигнан Яков Дмитриев Азия оҕолорун биир проега диэн этиэх бытта. Онно правилай. Такин онно атах ойнотор кыттыбыта. Былырын Дыгын оонньууту орто Яков төрдүс миэстэҕэ тахсан кыһыйа абара сылдьар. Айсен Ботуйа эмиэ хайдах эрэ урукку көрдөрүүлэргэ тиийбэтэ аны. Дэрэ, тутум эргиирин Айсен Ботуев түмүктээтэ. Биллэртэрэ били. 6-11 эргиир. Куано. Айсен Ботуев быйыл Эмиэ алтын бииргэ киһи Онкотун хатылаата дьоттоммутта. Эппэтэ даҕаны, көҕүрүппэтэ даҕаны бытта. Дьэрэ Дьулус. Дьулус Ноговицын бары болҕомто, элбэх дьон болҕомтото Дьулус Ноговицыҥҥа. Алексей Уваровскай уонна Дьулустан Ноговицын тахханнар помоска билиэнэргийэхтэрэ. Алексей Уваровскайтан Кэбээйи улууһун биир чалхай Бу көрөбүт хайдах курдук Яков Дигин ол ханелах тухтаах ыдьанчы. Дигинен анаан минаан дьартамыт аай буолаах. Тутум эргиригэр. Бу. Атаҕын шөбаты субуйан ылар. Ана бу тутум эргиигөттөн дьон-дьон техниката эмиэ араас буолар. Лепесток диэн техника эмиэ бар. Эргиэ дьон өрсөбү бар. Күн эргииринэн. Или утары. Петр Старцевич бадгыргаччы ди. Урут. Дьэ Алексей Уваровскай туһунан кылгастык кэпсээтэххинэ кини Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгэр тохсунньу уон күнүгэр 1999 сыллаахха дьэ күн сирин көрөн төрөөбүт киһи буолар. Онтон Мастаахха оскуоланы бүтэрэ диэри онно олорор, улаатар. Типті бастык класстан төрдүс класска диэри боксунан дьарыктанар. Боксунан республика призера кытта буола сылдьар. Онуота Покровка тылы улахан сылга чемпионатка тиийэн эмиэ Чемпиондук атын сүгэр бэс класска тахсыбытыгар ровно абаҕата Николай Иванов үөрэҕин бүтэрэн Мастаахха дойдутугар физкультура учууталынан тиийэн уолу атах оонньуутугар дьарыктаан, ону таһынан өбүгэ оонньуутугар барытыгар эрчийэн, онуттан Прокопий Григорьевка хапсаҕайга сылдьан эмиэ республика чемпиона призеры буола сылдьыбыта. Онон дэгиттэр киһи оҕордоҕуттан хада уһулла устата. Дьэрэ бардылар. Дьулустан Ноговицын. 11 кылааска үөрэнэ сылдьан оттон Алексей Уваровскай атах оонньуутугар маастарын толорбута, онуттан ол кэнниттэн маастарын тохтоппута. Алексей Созонов. Созонов уонна Дьулустан Ноговицын тутумҥа быйылгы бастыҥ көрдөрүүлэри бэйэн тоҕустуур киэн. Онно. Уолтар киэн. Тэбис тэҥэ баран иһэллэр. Бэккэ бараллар. Дьулустан Ноговицын онтон Манна биһиэхэ ыраахтан көстүбэт диэбит мониторга ким тахмин хаддар Алексей Уваровский эргиһэ дьырды дьиибитэ. Созонов быһыта таһаата олох Уваровскайга хаддар ыраахтан көрдөххө, өҥөс гынан көрдөххө магыныр эбитэ. Гоманто баттаҕа кыһылын иин хаддар дьон көрбөтөх. Ити тугар тейпигэр балтар буолук Алексей Созонов оттон Бүтэ өсө кадр көрүнэр бу кэннилэригэр тоҕус толору көрөөччү. Онно. Ол гама мен биири дьиктиргиибин ити отбордар буолаллар дии. Онно дьон көрбөт этэ. Аа бу анаан минэн дыгыҥҥа элбэх киһи баар буолар. Бытта. Онно. Буга кырдьык олох ким да көрбөт бытта. Аҕыйах киһи кэлээччи. Тоҕой оттон онно туох була ким? Александр туох? Холобура төрдүн иин киһи кыттар де. Онно төрдүн киһи таххан тутум эргийэр, төрдүн киһи таххан таас көтөҕөр. Барасыан ааһын болар. Биремелэх киһи дии. Онно. Оо, хана Алексей Созобоҕунна. Алексей Созобоҕунна онна Яков 11 миэстэҕэ таххан кэлэн сөп. Халтараан ду хайдах тубу доҕоттор. Онно. Оо, Дьулус карта гынньанна, дьэ сүрбэ күндэ хаалла Дьулус Холоманы кимэн кирен иһэн наада доҕоттор. Дьулус диэн манна кыргыллар хаатыллар. Дьулустан Ноговиц оттон Маҕарас нэһилиэгин Чаҕылхай көстүбүтүлэ Маҕарас нэһилиэгэ тото алта анды чемпионала. Бараты Контоевтар. Дьулустан Ноговиц. Оо, оны тобугунан, э, тоҕолоҕунан таарыйан бистэ, тоҕолоҕунан таарыйан бистэ. Өссө биир-икки эргиир баар этэ дьигинэн. Дьэ, уолтар хадара кырдьык халтараан курдук эбитте. Төрдүн эргиир. Алексей Сазонов. Бэйэнис. Бэйэнис диэн наһаа муҥутуур көрдөрүү буолбатах доҕоттор. Билиҥҥи туругунан кини икки киһини кыайан иһэр. Бэйэнис урутаттан бу былырыын иллэрээ сыл бэйэнистэргиэн дьоннор олох бүтэһигэр тэбилэллэр табытта. Блин, Уваровскай дьэ бу таххан эрэр. Уонна Владимир Шологонов та? Дьэ. Шологонов Владимир. Иккиэн. Холорук курдук эргиэр уолаттар. Онно. Биир эрэ холуну береллер. Онон үрдээх кутталлаах бу тряпканан секунданнар хотон эрэллэр көрөн эрэди. Онно уже өйдөөннөр өтө барытын көрө дьаллар. Ото Владимир Шологонов кытыынча сүббэкки хыллаахха уопсайга үс месте буолбута. Онно быйыл иккис төгүлүн кытта сылдьар Дыгын оонньууларыгар тутум эргииргэ хаамы муҥутаан эргийбит туга 6-12-те эргийбит олус олус үчүгэй көрдөрүү. Вот кинини биһи хасты сүүрүгү көрөхпүт 3 метрга. Бигэ төрөөбүт убайа Республика чемпионатыгар кыттааччы Шолгонов. Бигэ төрөөбүт убайа Иван Шолгонов оттон мастардыһыга Саха Республикатын спордун маастара манна бүгүн быраатыгар кини секундаанды сылдьар. Уваровскай быйыл үһүс отборга бастыырыгар алтон бестер киирбитэ. Баһаамнар киирбитэ. Ота тутумун умнубатах кини тутумун тута сылдьар эбит. Онно. Ха свисток иһирдэ, свисток иһирдилэр, судьялар уолтан бытыргиэн саҕалаатылар. О, Туваровскай олох. Шолонко хооту Ховарскай олох холор курдук барда дьаада. Бу. Ханна курдук чалхайды барар. Алексей Варовскай былырыын Ыал буолла. Биир оҕолоох. Онон дьэ Алексейыттан билигин телевизорынан аймахтара элбэх киһи көрөлөрөр. Анаҕар оҕото эмиэ. Оннук баа Көрөн аҕатыгар ыалдьа олорор буолуо. Бу биэс эргииринэн куоран иһэр Шологонова Уваровскай. Шологонов отто билигин Бу Уваровскай хэннэнэр Эпла шалгона биир тыынан баран иһэр. Олох холкутук эмиэ тыын ылан эрэр. Биир мүнүүтэ хаалла. Алексей Уваровскай ханна эрэ 6-10-тан лаппа таһаарык курдук билиҥҥи туругунан. Дьэ уолта барылар да барылаа. Олох халтарыймыахтарын наада. И сыһа халты хамсаныы дьэ. Ыраах тэбиэн сөп. Биэһин эргийдэ, биэһин биир, биэһин икки, Ардах биэһин үс, быйыл биэһин төрт. Тылым эргийгэ былырыҥҥытаҕар мөлтөх хоос көрдөрүү буолуон сөп эбит диэбит да. Оттон туох фактор баар эбитэ буолла, пока оттон таайбакка олоробун. Баа халтараан ду хайдах дуу. Халлааммыт итиитэ буолуон сөп. Халтарыы баарын олох аҕыйахта сэдэх көстүү буолааччы. Оннук. Ол Николай О, Николай Матанана бурут халтырбытын бачаҥа диэри кэпсэн оҕустар Ол хастааллаата. Үс киһи. Үс киһи билин Алтон биир. Алтон биэс оҕорон сөпөтө диэн мин Уваровскайы. Бу сэрэбэй диэн манныкка эмиэ туһалаах буолар. Бытта. Билин кэнники барааччылар эти үчүгдүк помоһу үчүгдүк хотуохтара ынчаҕай тирээппинэн. Ол гама сиппэтэ. Алтон бир Уваровскай бэһин төт Шалугунов. Ити бар дии. Айсен Ботуев кыайда. Алтон биир этэ, Уваровскай алтон биир этэ. Онон оттон Ботуев бастакы барбыт киһибытынан сэрэбиэйинэн кини кыайан тахсар. Очколоро тэн буллана. Инник былы-былыгыттан инник тоҕо этэр бастакы барбыт киһи киһини эккэрдэллэр. Онтон манна перекикке индиэн буолбат була холобура. Иккиэн хос таххан эргийбэттэр була. Дьэ вот халаттарына. Дьэ аны күөх мундуктан. Артем Дьяконов уонна Николай Обоев. Бу күрэхтэһии Бу көрүҥ биир лидера, соҕотох да лидера диэх этиэххэ сөп буолуо. Халтарыйыма да наада. Биир өттүгэр Николай Обоев. Николай Обоев оттон эмиэ дьэ. Бэһэҥҥи оҕо Артем Дьаганов окудугутта кини сүбэ биир сыллаахха Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолар. Сахам договорын кыайыылааҕа оҕолор ортолоругар, сүбэ кыһыллаахха уолтар ортолоругар национальнай оонньууларга Саха Республикатын күрэхтэһиитин договорын эмиэ кыайыылааҕа буолар. Метрогон 75 килэ. Артем Дьяконов Кэбээйи Лүксүгүнэ 2004 сыллаахыттан кулун тутар алты күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Бигэ төрөөбүт үстэр. Кыра бырааттаах, онно балтылаах. Ийэтэ Анна Сидоровна физика, математика учуутала буолар. Аҕата нуучча тылын учуутала. Иннигинэн дьэ интеллигеннэр оҕолор ийэнэ диэхэ да. Учууталлар оҕолор. Учууталлар оҕолор. Оннуттан үөрэҕэр эмиэ олус үчүгэй туйгун үөрэнээччи Артем Дьяконов. Онтон Александр сөбүлэһэрим буолуо. Үчүгүйдүк үөрэнэр оҕо спорт көмө ситиһилээх буолар. Бутта. Биир толкуй наада. Киһи өйдөөн көрдөҕүнэ. Алтон төрдү ылаадьыбыта чемпион кубогар Бороҕоҥҥо Артем Дьяконов, онтон Обоев быйылгы муҥутаан көрдөрүүтэ биэһин төрт, биэһин бэс, биэһин үс ити иһинэн буолааччы. Көрүнэр бу хайда курдук барда Артем Дьяконов. Алта эргииринэн урутаан иһэр. Өссө эбэн иһэр оҥкатын. Николай Обоев оттон бэйэтэ олоҕор эмиэ олус бэһилэ киһи Инстаграмҥа оттон кэргэнин ойоҕун кытта еще баатык иккиэн ону маны ыыталлар, таһаараллар. Кэргэнэ оттон Анастасия Обоева Азия оҕолоругар эмиэ сүүрэ сылдьыбыт леккатлетка буолар. Манна эмиэ таптыыр киһитин марын батыһа сылдьарыта, кэритэ сылдьарыта настройкалара туохтанырык этэ. Икки уоллаахтар. Икки уоллаахтар. Онуоттан бэйэтэ Антоновкаттан төрүттээх. Антоновкаттан биһиги элбэх спортсменнарбыт төрүттээхтэр. Георгий Балакшин, Пахомов элбэхтэр. Элбэхтэр. Ону таһынан оттон Обоев аны үлэтэ үрдэ эппиэтинэстээх бутта. Служба спасения үлэлиир. Оттон Марнеттен арбытым бу формалар спортсмен буолбут киһи. Ата ол мастер этэ дине. Онно мастер болма бүтэн халла. Многоборье кэлэригэр диэ. Онто бэйэтэ иллэн кэммэр үҥкүүлүүбү өһөбүлүүбүн диир уол. Үҥкүүлүүрүн, ыллыырын. О, халтарыйан ылаллар эбит. Аа, бу халтарыйан ылала бараллар. Алтон төрт болла. Алтон биэһэр гидде алтон. Обоев хада өссө бидде. Оо, бэс Бэс этте. Үчүгэй бу Обоевка бээтигэр үчүгэй көрдөрүү буолла. Кини бу көрдөрүүттэн астымыт буолуохтаах Николай Обоев онтон дьэ бастыҥ көрдөрүүнү бу 12 кыттааччыттан пока көрдөрөн иһэр Артем Дьяконов. Оннуктан Николай Обоев быйыл Тарскай ыһыаҕар бытта. Бастаабыта бытта. Олох шүдүк кисе. Уус Алдаҥҥа. Аа, Многоборьеға. Многоборьеға. Бес көрүҥ түмүгүнэн дьэ онно бастаабыта 12 бөҕөс. Онтон ох хата олох форматыга сылдьар буолта. Алты он аҕыс диэтилэр. Бастакы миэстэҕэ эрэллээхтик ойон таҕыста. 6 он аҕыһы тиэтэ ыарахан буолара буолуо. Дьэ да, Артем Дьяконов икки күн кэнниттэн инники күөҥҥэ тахан кэлэр маннык балаһыйна, а? Дьэрэ Байбал Дружанов, Тимофей Большаков киирэллэр. Бу оттон Байбал Дружановын улахан ыйаһыннаах уол диэтэххэ, тутум эргийгэ 6 13 6 12-те эргийэ дьыбыт киһи да. Онту көрүөхпүт билин хадда буолара. Тимофей Большаковын буолларыттан эмиэ тутум эргийгэ Куһаҕаны охтук эргийээччи, ол курдук оттон биэһин аҕыс рекорда буолар кинини биэһин аҕыһы ыла сылдьыбыта. Билигин биэһин аҕыстар киирдэҕинэ куһаҕаны оһох көрдөрүү буолар кини бэйэтин тугарбыт да. Аны бу уопсай Дыгын уйута хэттэ көрүҥнээх бытта. Аны хэттэ көрүҥү тэҥҥэ дьүөрэлиир уопсай дьарык өттүгэр олох үрдээх уустук буолуохтаах бытта. Холобур Сүрүөххүн баара булаххына аһары тимирдэмиэххин наада, ойуоххун тэбиэххин баара буллаххына, тутум эргийиэххин баара буллаххына, аны тимирдээбэтэххин аны маскар, тааскар уустуктары көрсүөххүн сөп. Ону хаддар эти уот курдук ортотун ылан тайаммыт боотур кыайыылаах тахсар. Биир сыл биир кэм Денис Заболоцкай Васильевич Денис Васильевич Заболоцкай олох үчүгдүк уолтара дьарыктыы сылдьыбыта. Оннуттан Ылсан туран олох. Ылсан туран бу кини биир чаҕылхай ылгын уола буолар. Тимофей Большков түөрт бес тыланнаат түгэр Денистан ыйыталаһа дьыбытым. Петр кэнниттэн ким баарый диэн. Оттон Ботуйа баары биллэр. Ботуйу эмэ дьарыктыы ыртаа диэбит. Биир зверь бар диэбитэ. Олох үчүгэй уоллаахпын. Сотору Дыгын оонньууларын ол киһинэн кыайыам диэн эппитэ. Кимин диэн эппиппэр Амма уола баар Хунтаарга олорор Тимофей Большаков диэн эппитэ. Бу Денис Заводская эмиэ билигин телевизорынан көрө олорор уола механаабар. Манна баар уола. Түһүлгэҕэ хоох булааны бытта. Түһүлгэҕэ да баара буолуо. Те уолтаха да бардылар. Онно свисток оло иһиллибэт ыраахта. Баббал Друзанов уонна Большаков иккиэн тэнник. Тэнник эргийэн бардылар уолтар. Бу бары да бары. Большаков оттос кулаа үөннэхылларыгар волейболунан күскэ дьартаммыт киһи. Амма болоттан, а? Оннук, Амма, онтон те олорто холомаа тиэн. Онно сексе доһуга була, бутта бағар сыбаатагга дьэ. Дьэ билэр сыбаатата үрдээх спортивнайдар. А, оннук, оннук туох буллаа, уол оҕолоро буллаа диэме. Сыбаатайтан оттон эмиэ мин диэбит уолтар элбэхтэр, ол түмүдэстэ Тарас Гоголев Тарскай бириһигэр хаса да кэлэн ыарахан яһаҥа бастатылыы. бастакы миэстэһин кисэтли Өрбөһөнньөнө Борщаков. Ата былааннаах буолааччы. Отуттар киэн баран дьэ. Ровно туттар киирдэ онно бу биир мүнүүтэ хаалбытын кэннэ метр ылан барда. Алта этте күндэ тохтобуллан көрдө. Ол кэмгэ бу Друзьянов хитэн аһарда дии. Большаков инники испитэ, онтон дьэ бу. Байбал уһун тыннаах дьэ дьиннээх атлет буолар мен хаддара Байбалы кроссфитинг көрүҥэр кыттар буолар ди буол ырааты этэйэн. Билети көрөбүн. Плюс характер дии. А, оо, дьэ характера бар була бу Байбал. Олохку мүччү киниттэн да тутултаах планы кинини кыайар бытта. Оҥорор. Хапсаадьыттар тустуута хажааннара Байбал Дружанов. Яков Дмитриевы уонна Дьулустан Ноговицыны ситтэ. Кинилэр охтон хаалбыттара хомойуох иһин. Маны чорапчылар этэллэр өшө бааты. Байбал Дружанов диэн буолу хантык көрбөккө хаалбыт диэбит буолла. Тустууга бары этэ буол диллэр тренердер. Хантык көтүппүт көтүтэн көйсүппүт эбит Бэһин алта отто бэһин сэттэ бэһин аҕыс Орда бэһин тоҕус биирдэ бэс Байбал. Бэһин тоҕус. Атаҕын уурда. Бэһин тоҕус буолла үчүй. Үчүй көрдөрүү. Большаковка бэһин диэн Ари туоха. Анны. Кини ондукка суоттамата полоттаах бэһин бэс бэһин алта. Эргиэхтээх этэ дии саныыбын. Большаков хаддара марын көрбүппүтүгэр быһыта таһата былтыннара тыга дьылларата Александр. Онтон хаддара мэһэддик да Салгын тиибэтэ тухайдах туда. Оннук аа. Инне иччилер улахан былчыны кислородuna хачыйхына доллар. Байбалын оттон манна киһи була бәте. Бытта. Бэйэн тоҕус Бэйэн тоҕус, ол ошей. Тимофей Бочков бэйэн бир эбит. Дьэрэ, хананы Алексей Соколов таҕыста бүтэһик пара таҕыста. Борис Движков уонна Алексей Соколов күрэхтэһиибит. Соколов оттон манна Артем Дьяконова кэриэтэхтээх. Онтон Борис Движков атах ойуусугар төрдүс миэстэ буолан дьэ билигин алта онтон таһарааччы Борис Движков. Амма ааттааҕа. Алексей Соколов былырыын хайдах манна Дыгын оонньуутугар кэлэн кыттыбытын кэпсээн кэпсээн аһарбыта. Ол курдук Маар Күөлтэн такси барбат буолаа дии куоракка бутта. Ону убайа куораттыахтаах эбитэ үһү экзаменыгар. Онуттан мотоциклынан Тойбохойго дьибит 30 километрдаах сиргэ. Алексей. Убайын илдьэ бар. Убайын илдьэ баран иһэн тономуна кэпсэппиттэр. Онно тиэн бараарай. Тойбохойго тиэммон убайа барбыт. Тиэн төттөрү бараары мотоцикла хоботтаммат ыйара. Оо, Ол мотоцикла хоботтаммат. Оннук уһуннук хоботтаан онтон дьэ элбэх киһини көрдөһөн оҥорон Маар Күөлгэ тиийбит. Өр баҕайы айаннаан 30 километры тиийбитигэр Иван Прокопьевич эрийэн дьэ маннык балаһыанньа буолла. Алексей Уваровскай эчэйи ылла. Кыттаҕын да диэбит. Онтон уол сразу сөбүлэспит онно кыттабын диэбит. Кыттабын диэбитин бэйэтэ өйдөөбөккө хаалбыт. Онтон дьэ кыттабын диэн баран аны массыына көрдөһүнэ буолбут. Биир да массыына оһуох үһү. Суол көрдөһөн. Суол көрдөһөн. Онтон эмискэччи баайы эмискэ бэйэтэ даҕаны эрийбэтэх киһитэ эрийэн мин куораттан эрэбин бассаҕын да диэни эппит үһү. Онон барыта олох мистика курдук диир. Эмискэччи барыстым диир онно кэлэн иһэн хастаҕын даҕаны кафеҕа олороммут аһыы-аһыыбын дьоҥҥо Дыгын оонньуулары кытта барарбын кэпсии ону итэҕэйбэттэр. Хасыныгар ойуута буолар. Хасыгытыгар түүн төрт чааска айаннаан кэлэн баран 11 чааска уже Дыгынны ыһытыр. Оннук да киһи Алексей Соколов иһине диэн. Хана бу Движков. Движкову көрөн кэбиһинде. Билиги тургунан олох Алексей Уваровскай кирдердии ыһытырда. Да бу Движков. Быйыл да тугура оҥорон сөптөөх Алексей Борис Движков ото Сахача оонньууларын хас өтүгүллээх кыайыылаах быйыл олоҥхо ыһыаҕар сылдьаммын көрсүбүтүм. Оннуттан күлбэт-үөрбэт, көрүммөөн турар хапсаҕайы. Оннуттан ыйыласпытым хайдаҕай диэн. Быйыл хаамый маннык чыпчаалга хаанны тиийэ иликпин диэн эппитин турар. Мин кэмим кэллэ. Уонна хаһан диэби курдук. Этэн турардаах. Чурапчы республиканы ылан баран. Бу Алексей Соколов төрдүлөрө эмиэ күчтээх дьоннор курдук кини абаҕата. Хабы республика рекорду барарын да диэн анаан ыллым. Отут төрт секунда хаалбыта кини биһини килэҕэр. Алексей Соколов абаҕата Эдуард Дмитриевич Соколов Толусхан диэн биллилээх суруйааччы. Арахсыспат аргыстарым, дьол. Оу! Те буда. Бэһин алта. Та эргиэн баан дьэ хүддэ сүдү баран өссө да кини хүббэтэ таха хүндэ баарда. Кини маты уонтан тахсата. Бу бу Москулов элбэхтэ суруйда. Оу, я хүддэ кыы. Сетте онга да тиин сөбөтө диэн. Аа. Александр республика рекордын хатырулхан батын арамысын бахадахта. Дьэ, алтон төрт. Мин көрдөхпүнэ 25 туу. Соколовтаҕар элбэҕи кыайын испитэ Соколову. Кыайын испитэ лаппа кый алта хетте эргийэн кыайын испитэ. Соколов иккис буолла. Пока. Это бүттэ дии. Иккис буолла. Оо, дьэ, Дишковка. О, Борис дигин олох үчүгэй форматыгар сылдьар эбит. Үс төгүл үскэ үчүгэйдик кытынна. Сүбэ күндэ баар ноҕунна да. Ол бэһин алта. Ол даҕаны үчүгэй дигинэн көрдөрөр. Инна алта он бэстэ спокойно эргиэхтаата вот Алтон аҕыс, алтон тоҕус. Кини кимиэхэ чугаһыахтаах этэ? Артем Дьаганов. Артем Дьагановка лаппа чугаһыахтаах этэ. Дьакыгылаах балаһыанньа буолла Борис Дюшковка. Блин, наҕараадалаһан сиэри тума болоҕо. Үс төгүл үһү наҕараадалар бабытта. Үс төгүл үскэ үс кибит олта. О, Борис Дюшков бу охтуута киниэхэ улахан туохтаах буолан сөп. Хоромньулаах буолуо. Охсуулаах буолуо. Охсуулаах. Да барылара да Дьулустаан Нанагыйсыҥҥа да охсуулаах буолуо. Алексей Созоновка да охсуулаах буолуо. Бэйэн алтатар гиэн киниттэн аҕыс иһэр. Киирин сөп. Аҕыс иһэр киирдэ буолуо. Аҕыс иһигэр. Киирин сөп Борис Дюшков. Атаак быһытын таһаатын көрдөххө, форматын, туохха сыалын сылдьарын көрдөххө, Борис олох дигинэн Таас чыпчаалга сылдьар. Таас Боотурга балаһыанньата эмиэ устугурда. Бытта. Блин, Таас Боотур мастардыһыга күндөрө хатыыга Онус 11 буолла. Төттө биһи билин кылгас рекламная тохтобул. Ол кэнтэн хайан даҕаны төннөн кэлэммит атынын атын уолтарбыт тутум эргэрэллэрин көрүөхпүт. Дэрэ билигин оттон үс төгүл үс үс иһэккибит уолтары наҕараадалаһан буола турар. Яков Дмитриев, Артем Дьяконов уонна Алексей Уваровский үс Кэбээйи уолтара дьатахханнар пьедесталга турдулар. Үс төгүл үс көрүҥэр. То маннык буолуо диэн эмиэ элбэх киһи сэрэйэр этэ. Манан то Борис Дюшков биир сантиметрынан кыайтарда дии отта. Алексей Уваровскайга 33 99 түстэ Уваровскай. Дюшков 33 98. Онтон аны тутум эргиир буолбута. Тутум эргииргэ дьэ дьэ кыһылаах балаһыанньалаах буолан халтарыйан, бүдүрүйэн, бүдүрүйэн түһээннэр. Онно дьэттэн бу Артем Дьяконов бастаата. Биллибэт өссө. Өссө даҕаны уолтар бааллар. Тутумҥа, тутум бүппүтэ. Э, тутум бүттэ. Тутум бүтэн, онон дьэ билин икки школа Артем Дьяконов эху, э, бырастыы гынын бу. Хаһыс буолла ти? Дьяконовпыт. Үс очколаах була. Бастаата тут. Тутумҥа бастаата, онтон Үс төгүл үскэ иккис. Үс төгүл үскэ обоев иккис буолла дии. Э, обоев иккис буолла. Бырастыы гына. Дьэ, көрөбүт. Алтон алтыда эргиэн Артем Даганов чемпион, иккис Алексей Соколов алтон төрт, үһүс Алексей Уваровскай Дишков алты тэбинэ хаалбыт эбит ээ. Төрдүс Айсен Ботуев. Уваровскай уонна Ботуев, оттон Уваровскай иккис барбыта бутта да, кэнники да, арыы. Онну. Вот Айсен Ботуев үһүс буолла, дии Оннук ээ, дигинэ. Байбал Дружанов бэһис миэстэ, Борис Дюшков алтыс, сэттис Николай Боев, ахсыс Владимир Шологонов, тохсус Дьулустан Ноговицын, а Дьулустан тохсус буолбут Тохсус эбит. Куану. Тимофей Большаков онус миэстэ, Алексей Сазонов 11 уонна Яков Дмитриев 12. Оо, Яковка хүдэх кыһы була. Яков манна бу айтты сахсы син болон сөпөтө. Мен көрдөхпүнэ манна. То манна дьоннор этэллэр этэ Яков Дмитриев хэттэ аҕыс иһигэр тутум эргигэ уопсайга киирдэҕинэ очкотунан дьэ бастакы миэстэһин киирсиэн сөп диэн этэ. Онто билигин уол 12 миэстэ буолла. Билигин 13 очколаах. 2 очко кэнниттэн, онно билигин мастардыһыта буолуоҕа. Үс миэстэҕэ иһэр аҕыс кыайыы очколаах Ньурба улууһуттан Николай Обоев. Иккис миэстэҕэ иһэр алта кыайыы очколаах Обоев бастаан иһэр эбит. Иккис Алексей Уваровскай. Обоев бұнда билим мастардыһытыгар эме балаһынын өссө тупсаран сөп. Холобура бутта. Кини химми хадат таҕаны кисэн баран хаалар киһи мастардыһытыгар. Артем Дьяконов бастык иһэр. Артем Дьяконов Соуччу түгэннэр бааллар. Табили мастардыһыгар эмэ уларыылар буолаллар ула. Улахан уларыылар онно буолуохтара. Манна Дьулустан уонна Тимофей Большаков киисилэр элбэх киһини эмиэ долгутар буолуохтаах. Дьулустан хайаан да кыайар диэн буолбатах ээ манна. Бытта да. Оннук Тимофей Большаков улахан маастар буолар. Маастардыһыга. Аан дойду чемпиона буолбатах эрээри, аан дойду чемпионугар утарсыҥ оруга. Онно. Эбэтэр. Баҕар биэрэн биһиэдэ. Кисиэ да. Николай Обоев Амаха лаппа тупсубут диэн бары билэбит былырыҥҥыттан иллэрээ лааҥыттан ол көстөр этэ. Аны туран Яков Дмитриев маһа эмиэ үчүгэй. Олох үчүгэй. Аҕата даҕаны. Асен Ботуев баар. Маһыгар күүстээх. Маһыгар эрэнэр. Холобур, былырыыҥҥы иллэрээ аһылааҥҥы сыллартан күүстээх мадьыллар суохтар. Артем Мартынян суох, Николай Матананов суох, Дьяконов. Дьяконов даҕаны суох. Ити үс уолаттар эмиэ хаарты бэйэтин. Айсен Семенов. Айсен Семенов даҕаны ити түөрт олох күүстээх уолаттар уохтар. Онон дьэ билин Саҥа лидер тахсан. Саҥа лидер тахсан сөп. Ото Дьулустаан Ноговицын манна элбэх киһи бастыыр дииллэр. Ол гынан баран да көрүөхпүт. Бастакы эргиир элбэҕи быһаарыга. Аннык. Урдоттон биир сыл манна легкой атлетиканан аһары үлүһүйэн, били атын көрүндэрин таһара хатаан Дмитрий Попов мас тардыһыга кайтар, онно кини кайтаран турда. Любомир Николаевка, Алексей Кутуковка кайтара дьута. Дьулустаан Ноговицын эмиэ урут мас тардыһытыгар олох Латыы дьуутра. Дьулустаан Ноговицын эмиэ кыайа дьуутардаахтар манна уолтарбыт да. Владимир Федоров буолла да? Айсен Семенов кардары кыйбыта да, онну курдук кардары дии. Владимир Семенов туохха балаата. Стуймада сыдьыҥ олбут. Ковид кэмигэр. Егор Филиппов кыйар сылыгар. Дьэ, ол кэмҥэ бу Оҕолор ортолоругар эмиэ многоборье буолла. Ыччаттарга, оскуола оҕолоругар Туймаада тонотугар эмиэ анаан-минээн многоборье буолбута. Хастадыттан киирсибиттэрэ. Аҕыс бастыҥ уол. Бастакы миэстэни Хунтаартан Владимир Потапов диэн эдэркээн. 2 тыһыынча хас сыллаах уол этэй? Аҕыс сыллаах уол. Аны туран манна бу ол күрэхтэһиигэ алта сэттэ сыллаах уолаттар киирсэллэр. Ону 2008 сыллаах уол Хунтаар уола Алексей Соколов биир дойдулааҕа Марк Үлтэн Владимир Потапов диэн ылла. Онно мотоцикл бирииһи Иккис миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥалас Дамир Попов таҕыста. Республика чемпиона. Дамир Попов бэйэтэ кини көҥүл тустууга билин Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа дьарыктана сылдьар, чочулла сылдьар. Онон элбэх киһи этэр Тустуук тоҕо тустууктар тоҕо много бэрэ киирбэттэр диye. Онон Дамир Попов эти оҕолорго иккис миэстэ буолла. Руслан Слепцов үс миэстэ буолла. Биир Мэҥэ Хаҥалас буолла. Ато Дьулустаан ыйыта ыйытахпын барабын. Билин Мэҥэ Хаҥаласка үллиһи дьаҕын Парус спортивнай комплекска ол чэрчитинэн оттон эн спортка эмиэ үрдээх элбэх туохтааххын диэхэ да үлэни ыытаҕын многоборьеҕа Дыгын уйутугар үлэ хайдах бара турарый хаһан Мэҥэ Хаҥалас ыччаттара киириэхтэрэ дии саныыгыный Толох наһаа элбэх киһи хаамай билигин улууспутугар тыын боппуруоса буола турар. Хас сайын чугаһатаҕын аайы улуус дьоно бары эргэтэ биир дойдулаахтарын бары ону ыйыталлар. Хаһан уолаттар таххалларый, хаһан бу бүгүн оонньотор дьоммутун көрөбүт дии. Оттон билигин Давыд Колесовпыт тоҕус томторго эмиэ куһаҕан оту киристэ, многоборьеҕа. То онно 2-3 сылынан уолаттар тахыахтара. Бүгүн өттө бу көрдүбүт эдэр уолаттары үһүс иккис миэстэ Мэҥэ Хаҥалас оҕолоро буоллулар. Дьэ оттон очкону көрөрбүт курдук икки көрүҥ түмүгүнэн Артем Дьаганов бастакы, Алексей Уваровскай Тэҥнэ. икки сылдьаллар, икки алтылыы очколоохтор, уолаттар икки олох тыгы сылдьаллар. Николай Боев үс миэстэҕэ сылдьар. Ох, Николай Боев дьэ аҕыс очколоох. Тоҕус очколоох Алексей Соколов төрдүс сылдьар. Хада, бэйэс Айсен Батуев 10 очколоох, алтыс 11 очколоох Борис Дежков. Борис Дежков дигинэ манна тутум эргиригэр эргибитэ олар олох чалхайдык Кыдьэбит Яков Дмитриев 13 очколаах сэттис миэстэ, Байбал Дружанов аҕыс очколаах 15 миэстэ, 15 очколаах ахсыс миэстэ, Тимофей Бочков 18 очколаах тохсус миэстэҕэ сылдьар. Уонна үс уол сүүрбэлии школаах. Уонна үс уол Дьулустан Ноговицын, Владимир Шологонов уонна Алексей Созонов сүүрбэлии школаах сылдьаллар. Дere туох ох элбэҕи быһаарар буолабыт да. Хаһан баар элбэҕи быһаарар. Бу да сырыыга дьэ ох. Это бу икки алта очколаах уолта баала дии. Тоҕо манна Артем Дьаганов Алексей Уваровскайтан ордук диэн баара ыйыталлара буолуо. Иккин алталар, алтылыы очколаахтар, онно биирдэстэрэ инники турар. Тоҕо ыйытаргар таблону көрүн Артем Дьяконов бастык эместилэ. Качество диэн. Качество ем бара. Николай Обоев икки көрүн түмүгүнэн олох сүрдүһэрэ. Бытта. Били маһыгар чорбойдоҕуна кини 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 ол гам уопса арыт наһаа улахан буотах диэбит да. Аа, оннук булла. Уопса арыт наһаа буотах манна холобур Борис Дюшка блин даҕаны сыалына сылдьар. Яков Дмитриев блин мастер кэнниттэн осунан бу мастер кэнниттэн үһүс көрүн кэнниттэн хасыҥы фавориттар тахан кэлэттэр яаны. Борислав Микрофон. Онно. Дьэ онон интириэһинэй мастардыһы буолар турар. Уонна то блин манна үчүгэйэн холобура мастардыһыга 11 онус тохсус миэстэни бардым бу дьаһаллар буолаттар. Оннук. Ол онто таһаам инти үчүгэй. Бу онтон мастардыһыга дьэ ким дьарыктаах, ким уһун тыыннаах, ким тарбаҕа үчүгэй. Ол дьэ баһыйа тутатылыга оннуттан мас тардыһыы көрүҥэ кэнники кэмҥэ күүскэ хайдан эрэрин биһи бары бэккэйэн билэбит, көрөбүт. Былырыын аан дойду чемпионата манна биһиэхэ биһи дойдубутугар Дьокуускай куоракка Иллэрээ ыытыллыбыта бырастыы гынан олус үчүгэй таһаарыылаах күрэхтэһии буолбута. Ветераннар ортолоругар эмиэ аан дойду чемпионата ыытыллар буолла. Ылта-ылаайыттан мас тардыһыы ыытыллара элбээн иһэр. Билин оонньуутугар урут оттон аҥардастыы мадьынылар эрэ кыайар-хотор киирэр эпохтар билигин биһи онно көрө олоробут. Футболистар да бааллар, теннисистэр да бааллар. Дэнник курдук доҕоттор. Манныгы баара Алексей Соколов. Кэлиҥҥи төрөтөн атах оонньооччулар хайдах эрэ хайыһыйдьыбыттара дии. Онно. Егор Филиппов, Петр Старостин, Любомир Николаев, Сүрүктэ. Уонна Борис Дишко. Алексей Сазонов уонна Онтон Вячеслав Дьяконов былырыын бастыыры ханнык көрүгүнү базовай диэҥҥэ вольная борьба диэн барыта көҥүл тустуу диэн. Бастык класстан тохсус класска диэри көҥүл тустуу онтун дьартаммыт. Уонна Николай Обоев. Хапсаҕайыгар даҕаны толоҕучу, онтон ону бигэргэтээччи отта Вячеслав Дьяконов. Эремей диэни хатыыр уол эбит. Бүлүү баатыгар 16 баатырта эмиэ биир саамай аатырбыт мадьырыга түбэспитэ. Ол онно Айсен Семеновтыын киксибиттэрэ. Онтон бүгүн бу 12 уолтан эмиэ Саха Республикабыт Саха сирин аатырбыт мадьырыгар бастакы киирсиитэ Дьулустаан Ноговицын буолбут. Дьэ, киһи да киһи. Оннук. Манна биһиэхэ олохтоох да көстүбэт. Күндү көрөөччүлэр олох дьон кэлэн бүөлээн истилэр, ыраахтан көрө олоробут. Онон икки помоһунан буола буола биһиэхэ эрэйдээх оҕус буолуох дии. Оннук, оттон ол иһин ити маарытта буккула олоробут дии манна. Икки помоһунан буоллаҕына биһи биир помону ким кыайбытын сатаан билимиэхпитин сөп эбит. Оннук. Тоҕо диэн биһи олорор сирбитин дьоннор Бүөлээн истэ онно ыраах мантан көрөргө. Дьэрэ, билигин таханнар уолаттар киирсиэхтэрэ. Онтон Дыгын оонньуутугар элбэҕи эмиэ оттон кэпсээбит, ипсээбит элбэх киһини бу Дыгын оонньуута оонньуута пропагандалаабыт убайбытын Ылдьаас Кирэбин эмиэхтэн ханаан ааһыаххынаада хайаан даҕаны. Оннук бээ буолла дии. Бу күрэхтэһиигэ то кини элбэхтэ түһүлгэҕэ комментатордаан. Комментатор этэ. Онно. Дьону күллэрэн үчүгэй баатык кэпсээччи. Тыыны үчүгэй баатык булааччы дьон энергиятын туһанан онтон дьону кытта үчүгэй баатык контактаһан ыытааччы убайбыт. Константин Бурцевы миэхэ ханан аһыкылаада күннэргэ Дьокуускай куорат. Дыгын уйутун маннык таһымҥа таһаарбыт эмиэ санаабар Константин Семенович буолара буолуо бытта. Хайдах эрэ өтө көрөн бу саха төрүт оонньууларыгар болҕомто ууран. Дьэ билиҥҥиттэн кыра рекламный тохтобул. Онно ол кэнниттэн мас тардыһыыга киирэбит.